manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei itula afiafi. Ou te manatu ua fai si tuai laitiiti lava o lau tautua mo oe, ia, ae o le aso gafua lava ia, ia e feagai ma le tatou auaunaga masani ua faaigoaina o le saafi a le faioa. Peitai, ia ua le gafatia e le susuga i le alii aoao Soifuaina Setu Suasua, ia feagai ma gasegase o le tino, ia ua le gafatia foi le malosi, ia o le ala lea o le toe saofai atu o la outou auauna. Ia manatua foi si au galuega faatumu, ia e pei ona ou fai atu, a le avanoa se isi o le auaunaga, ia o lau galuega lea o le faatutumu o pu ia. Ioe. Pei ona ou fai atu, o galuega faatumu pu ia, o se pei e vaai maualalo i ai tatou, Ae tasi sina o le tagata o le pu o lona uiga tatou te talanoa loa i le pu po o se vaega foi ia pe faa-Peretania o le hole, ia e tele lava ituaiga pu e mafaufau i ai le tagata. A o le faatumuina o se avanoa, ia e pei e masani lava ona pei e fai ma tala tausua. Ae o le uiga lena o lau tautua i lenei afiafi, o le faatumu avanoa, faatumu pu, po o le a lava le ituaiga taua, ona ua le mafai foi ona faaauauina ia le auaunaga a le sa feagai ma le susuga i le Aoao ia Sufoini Suasua i Aso Gafua taitasi. Ia lea foi la ua ou toe saofai atu i lenei itula, ia, mo le faaauauina o le tautua lau siufofoga o le taeao fou, ia feagai ma la outou faafofogaaga i aso taitasi o le vaiaso. E i ai le vaega o le mea lea ou te fiu e taumafai atu e le o mafai ona se i taumafai e Ia, se i i ai se isi e sau na te faatinoina le vaega lea. Ou te talitonu e le o mafai ona comment mai nisi o outou ona o lea o lo o faaletonu le vaega lea. Ae ui o lea, ia e le taua lou iloa atu o outou comments o lo o taumafai mai, ia ae taua ia le mafai ona outou faafofogaina ia se tautua ma se auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou. E i ai la lenei aso, ia ma le... Ae faamalie e le o mafai ona ou iloa atu a outou, ni a outou comments, pe a faapea o comments mai, ia e le o mafai ona ou iloa atu i luga nei. Ae pei ona ou fai atu, ia, o lea ua faaauauina pei ona masani ai, ua le fas, ua le a foi le igoa o le polokalame, saafi e le faioa, ia lea ua suitulaga atu le faasalevale ae taunuu, ia, ina ia mafai pea ona sooula ma soosootauau ia tiute faaauau a lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. E ui ina tuai laitiiti lenei afiafi, ia e i ai lava le talitonuga, o le mea taua o le faaauauina o tiute ma faiva ia e pei ona totofi i ai ia ma ofoina i ai le ola, le soifua ma le ola, ina ia mafai a o sia foi mea ioe, o le ola, ia seia o matou aoga ai i le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu le atunuu e i lea foi vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, talitonu, ia, o le a tatou, le mafai ona tatou see ese ma le amataga, ioe, o le auaunaga ma le tautua, ia tatou afe ia te ia, ta se tatou pese lotu, ia ma ou tapenaina se tatalo, ia ma faapea foi lea ona amatalia ia tiute ma faiva masani ia o vaiaso taitasi. Usi mai lau faafofoga. Faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei. Amatalia foi tiute ma feau masani o lenei afiafi. Ou te valaau lava i lou Agaga Paia o le fesoasoani sili mo i matou uma. afio maia. Tautoaluaina se auaunaga, ia, ma tiute masani pei ona galueaiina i aso taitasi o le vaiaso, tatou ma lau afio. Ia iu atu mea uma lava ia te oe ma viia ai oe i mea matou te faia, i lou suafa Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Faamagalo i matou le toto paia o oe Keriso le Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, manatu o lena ua tea i lagi le tutai matagi, ia e pei ona ou faailoa atu ia i le tatalo amata e amataina ai foi le tatou tautua ma le auaunaga o lenei afiafi. O lo o i ai sina faaletonu laitiiti lava i a tatou masini, talosia ia o lo o e lagona pea ma lagona mai se leo, a o lo o i ai si faaletonu laitiiti lava i tua i a tatou masini mo le taimi nei. E talitonu o le a le afaina ai le taumafai pea e faaauauina ia le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou feagai ma lenei itula afiafi. E le o mafai ona ou iloa atu outou, e le o mafai ona ou iloa atu se comments ia ma se tulaga faapena. Ia. Ia, a o luga nei e le o mafai, ou te le o iloa po o le a le mafuaaga. Ae o lena, ia, ou te talitonu o lea ua i le Atua le lona lava viiga, se i onosai mai lava se i taumafai se auala pe mafai ona ou iloa atu ai outou. Ia. Ia lea la, lea la ua ou maua atu nisi o outou. Ia, faamalulu atu, ioe. O le aso fia lenei, o le aso 13, ia, o le fuainumera 13, o le vaiaso o le masina lona lua o lenei tausaga. Ia, ou te manatu, ia lea foi ua faasolo ina uma lenei masina, 13, 14, 15, afa le masina. Ioe, afa numera 30, ia, o le 30 pe 31 ia aso o lenei masina, ia lea foi la ua tatou mataituina le televave, uma loa Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, lona fa toe 2 masina tatou oo i le masina po o le ogatotonu o le tausaga, ia pei o le mea lena e ala ai ona fai pea le tala, ia, i le e maofa ai manatu ma lagona ona o le vave o le taimi. A o le aso Gafua lenei, o ananafi ia o le aso sa paia o lo tatou Alii sa feagai ai Ekalesia eseese ia ma mea o sauniga lotu ma tulaga uma faapena. E le mafai lava Samoa e le atunuu e pei ona ou tatalogo pea i aso uma ou te tautuaina ai, ia le toe agai mai o le faamai o le Koviti ua faapea ona aumai lipoti o fale maliu, o cemetery, ia ma tulaga o vaega uma faapea e feagai, ia o lo o pei ua toe agaigai i luga ia le tino maliu ia ma i latou o lo o faapea lava ona pesia i faamai ona o le lē faaeteete o i tatou. O le mea ua iloa, tusa lava pe fai le mask, tusa lava pe fafano lima, e tusa lava pe po o le a le tulaga pe taumafai e keep le distance, lea foi le fia 6 feet le distancing lea na masani ona i ai. O le molimau maumaututu, a le faia tui, e faigofie lava ona aafia. Ioe, e po o le a le fai o le mask, po o le a le fafano o lima, po o le ae a le faia lava tui, e ono afaina lava ia pei o le lipoti mulimuli na o lea e sau nei, o le a e taumafai lava, e toatele lava tagata o le tatou atunuu e le o faia tui ma e le talitonu lava i tui. Ioe, e ese foi le saoasaoa o le latou talitonuga ma lo latou foi manatu i mea e fiafia ma manatu i ai latou e sao o latou manatu. Ae o le augani lava a le tatou tautua ma le auaunaga, ioe, ia o e fai ia o tatou tui. E tatou usitaia pea ia fautuaga ua aumai e fomai ma saienisi o e sili atu lo latou iloa nai lo oe ma au. E sili atu le malamalama o le fomai nai lo taua. O lona uiga, e lelei lava ona o tatou usitaia i latou ua tuu i ai e le Atua lona tomai, ioe, tatou te faalagolago i ai ma o tatou, nai lo le fia popoto o tatou, ia ae faigofie lava, pei ona ou fai atu, o lipoti ia e oo mai o lipoti mai i falemai, ia ma lipoti mai mo mea o fanua tanu, ia i mea foi ia e ave i ai latou, ua amata foi ona gasolosolo atu maliu, a o maliu lava o le a? E le gata o mai masani, ia ae pei o lea ua toe agai i luga le fuainumera o le Koviti. O le mea lea, e le mafai lava ona alu ese le tatou tautua ma le auaunaga, ia ma le vaega o le faamanatuina o le Koviti. A o i ai foi la nisi ua maliliu i le Koviti, ua i ai foi nisi ua faapea ona e le gata a o faafogafoga mai le tatou atunuu, e le gata o i latou ua aafia ma maliliu, ae faapea foi i latou o mai masani, o isi o faalavelave faafuasei ua mafua ai. Ma o le mea malie, e le o mafai lava ona asa le maliu ma le oti, e le gata i totonu o le talafatai o Kalifonia nei i le mea o lo o ou tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ae faapea foi i nisi setete o le atunuu nei. A palasi atu foi i le atu Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia, e leai se aso, ma ou te tautino atu, e leai se aso o asa ai le oo mai o le maliu ma le oti. E le gata i o tatou lava tagata, a o le lautelega o le lalolagi i ona vaega uma, o le mea mautinoa lena. O le uiga la lea ou te amata ai i tulaga faapea, ina ia tatalogo pea ma ia avatu le logo faailo i lo tatou atunuu, tautuana. Pei ona ou fai atu, pe te fiu lava e fai lau mask, a leai lava ni ou tui, e faigofie lava ona aafia tatou. Ioe, o le mea moni a faapea e te fiafia e fai lau mask, ioe, a ua uma alu pea e fai ou tui. Ae le faamoemoe i le mask, ioe, ae musu e fai tui, o lea lava e fai atu le tala, e le puipuia oe i le mask pe a faapea e le i faia ou tui. Ioe, e le i, e moomia lava le faatinoina o vaega ia le atunuu e, ia, o si au soso atu lena, ia aua lau faafofogaaga ina ia mafai pea ona iloa ma le mautinoa, aua, se aua ia le valaau gata tatou i nei mea, aua ne i faavaleaina i tatou, ioe, aua ne i faavaleaina i tatou i le tulaga foi lele o mo mea o a foi igoa o mea, mafaufauga faatusi paia, mafaufauga faale-talitonuga o le tagata lava ia. Ioe, lea lava e le mafai lava ona ou alu ese ma le tala foi lele, ana o se Iesu e nofo mai tatou saofai atu, ua leva ona faamatala mai e Iesu le soifua faatuatua o tatou. Faatuatua ma alu e fai le tui, ae le o le faatuatua ma faitau le Tusi Paia ma faauiga sese i tatou le Tusi Paia. O le mea lena, lea lava e mea tatou te agai i ai le lautelega o le lalolagi. Ia pei o le tala amata lena ou te amata atu ai Samoa i lau faafofogaaga. Ioe, se taimi, ia ona ou faamatalaina lea o le faasolo lea ua ou, ioe, ua ou faaaogaina i lenei afiafi, ia ma le mea na sau ai. Ioe, ma ou te fiafia lava, ioe, ou te ueaina i le afiafi lenei ma ou faamatalaina le mea na la ma i latou ia na tuuina mai ma tapenaina ia le faasolo pei ona ou faaaogaina i le taimi nei, ia mo lo outou silafia, ia pe a uma nai vaega ia o lau tautua. Tala na o le Koviti, Samoa e, se ala maia ma o tatou alolofa ia, ia se i o tatou usitaia ia tulaga uma e pei ona i ai. Malie, o luga o le tatou masini, ua matua ou le iloa atu lava ia outou ma tou comments, ia se i fix se taimi mulimuli. Ae a faapea o e comments mai malie o le a ou le pai atu i a outou comments ona o lea e blank atoa mai luga o le tatou masini lea ma te faafesagai. Ia, ae afai lava o e komeni mai, ia ma e faatalofa mai, e faatalofa atu. O la outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua i tatou te feagai ma le tatou polokalame masani a le Fasa i le Vale ae taunuu. Tele foi nai mataupu taua ia e agai i ai le tatou auaunaga o lenei afiafi ae mo le taimi nei, o lau faamanatu lena mo oe i le Koviti. Vaega lona lua o lau tautua mo oe, o se vaega ou te taina atu ai se pese o faamaisega ia ma se pese faamalosi ia i tatou ona o le aafia o aiga, o uo ma e pele i le valaau paia a le Atua. Ma o vaega taua ia o lau tautua, e le mafai le mafai ona ou alu ese atu ai. Ioe, aisea? Leaga o mea taua ia o le soifua ma le ola o le tagata. O le a? O le taimi e fanau ai ma le taimi e oti ai. Ioe. E masani lava tatou ona o tatou fai ia moomooga o aso, o mea nei o aso fanau. Ta le pese o le aso fanau, ta le pese o le aso fanau, ta le pese o le aso fanau. Ae seaseai sisi. Ioe, seasea o tatou manatua i latou ua valaau i ai le Atua. O lona uiga, e foliga mai na ona tatou fiafia e pepese ma faafetai pe a aumai le foai tagata a le Atua mo i tatou. Tatou te manatuaina tausaga na tatou fananau mai ai, ae a oo i le taimi e aveese atu ai le soifua, pei e faalefiafia tatou e ta ni pese mo taimi faapea. A o le tautua la ma le auaunaga a lau siufofoga i le taeao fou, e le gata ina ta le pese e faamanatu ai lou aso soifua, ae ta foi le pese tatou te manatua ai i latou ua oo mai le valaau a le Atua i totonu o outou aiga ma o matou aiga. Ia, a o i ai foi la i taimi o le faamanatu o le vaega lea, ae ou te le i taina le pese, e avatu ai ma le lau taumafai lava e manatua le auaunaga a fanau ma alo o Samoa ma le atunuu tele o Amerika o lo o i ai a latou tama fanau i totonu o vaegaau a le atunuu nei. Taua ia o si mea sia, taua tele. Taua aisea? Se leaga tatou te tafafao lava tatou ma fiafia. Alu le tagata ia e faigaluega e sue ana tupe, alu le tagata ia e falesavivii i le Atua, a o i latou with uniforms, ia e le lelei se moe, e le lelei se mea e fai. Aisea? O foi o le on duty, pe moe, e moe i luga o le valaauina. Pe po o le a le ituaiga taimi e moe ai, ae a ta atu lava valaau atu le commander, o le taimi ua sau ua alu le osofaiga, o le taimi, e faapena. O lona uiga, e moe manatunatu, e le lelei se moe a i latou i totonu o vaegaau. E le gata i lenei atunuu o Amerika, ae faapena uma lava vaegaau a atunuu o le lalolagi. O i latou nei e faamoemoe i ai le soifua ma le puipuia malu o le soifua ma le ola. O lona uiga, tatou te feoai lava tatou e fai le mea e loto i ai le tagata, a o i latou o feagai ma le puipuia o lou soifua ma lou ola, e le faigata, e le faigofie, sorry, e le faigofie. O lona uiga, o le tele foi o taimi, e maliliu mai latou i totonu, ioe, o osofaiga, o tulaga faapena, ia pe lavevea ai i totonu i taimi o trainings ma tulaga uma faapena, e manatua ai i latou. Afai foi o i ai nisi o lou aiga o i totonu o le militeli, ia po o vaegaau a le atunuu nei ma le va o taua, feagai faapena, ia o lena. Pe amo le fana, pe fufulu le fana, ioe, pe po o le a lava, ia pe lele mai le parachute, po o le a le ituaiga mea, ia pe na ona alu atu lava, po o le a lana mea e fai i totonu o le, pe fufulu fale po o le a ituaiga natura, o lena. O le militeli lava, o le vaegaau lava, e once lava e te wear ina ai le uniform, ioe, a vaegaau, ia tatou te le fesiligia. Ioe, pe litaea lava le isi e le i pa, e le i pai le lima i se fana, pe pa se fana, pe litaea uma lava lana 30 ma lana 20 uma, e le i pai. Ae ua i ai i totonu o le tapenaga faale-mafaufau la i le tino ina ia puipuia. E tusa foi ia tatou la i Samoa, faapea atu, e sao, e leai ni vaegaau a le tatou atunuu, ae o vaegaau a atunuu tetele nei, e au atu le latou puipuiga i si o tatou tamai atunuu. O le mea lea, tau ia ina ia o tatou manatua i latou, o le pese lea, o le a taina atu, ia, e manatua ai i latou uma o lo o tatou aiga, uo ma e pele o lo o i ai le valaau paia a le Atua i totonu o aiga, a o i ai foi nisi o lo o i ai alo ma fanau i totonu o vaegaau ua oo i ai le valaau ona o tulaga faapea, e faamaise le Atua. Tatou fiafia i lo latou ola, tatou faafetai i le Atua ua faaaogaina tatau lo latou ola e auauna ai ia mo le puipuia o oe ma au ina ia saoloto lau fealuai i le lalolagi nei. O si mea lau faafofoga, pese lea, e taina atu ia e manatua ai i latou ma o tatou aiga ma i tatou o feola pea, ia aua tatou te faanoanoa, ae tatou faafetai i le Atua ona o lo latou soifua faaaogaina. Usi mai lau faafofoga. Fili, fili. Siufofoga matagofie a le Ekalesia Metisi ma le pese, ioe, e lelei le Alii, a pese Vaitafe, ia lena, a le siufofoga matagofie a le Kolisi Faafaifeau o le Ekalesia Metisi i Piula, ioe, i Safata, o Safata e i ai le Ekalesia o Piula, ioe, e pei ona outou faafofoga mai na latou lagiina le pese lena, e lelei le Alii, ia e molimoli atu ai ia le matou faamaisega ia i latou ua faapea ona agai i ai i tulaga faapea, tulaga faanoanoa ma tulaga faavauvau e pei ona masani ai ia tatou. A o le tatou lava tautua ma le tatou auaunaga ma le masaniga ma le vaai i soifuaga o le ola nei, ia o lena, e le tele so tatou taimi faanoanoa, e tele atu lo tatou taimi fiafia, ioe, le taimi olioli o le tagata. Manatua foi e ese lava i le gagana, i le gagana e ese le fiafia, ese le olioli. E foliga tutusa ae le tutusa le faauigaina o le upu fiafia ma le olioli. O le fiafia lava ia, ia o le fiafia o le mea e pei e uma. E te fiafia nei ae te i ua e faanoanoa i le isi aso. A o le olioli lava ia, po o le a taimi faanoanoa o le soifua ma le ola, e emoemo ai lava si mea sia o le a? Olioli pe afai ua i a? Pe afai ua i le Alii le soifua ma le ola. Pe tatou te feagai ma mea faigata ma puapuaga, ioe, ia lea la e ona fai mai le tala foi lele, le olioli o Paulo ona o ona puapuaga. Ioe, pei e faalefetaui, pei e faalefetaui i le le tino pe a ia i tatou i le soifuaga i le tino nei, o fea ni tagata e oo mai puapuaga ae olioli ai? Ioe, ae o uiga na o le tala lea na ou fai atu, e ese le fiafia, ese le olioli. E te fiafia nei, ae na ona tai lava i le tala faanoanoa, tagi loa. A o le tagata ia ua olioli ona o le Alii, pe oo mai taimi faanoanoa, e tagi ae olioli lava. E olioli ona o lo o i ai le mea e tua i ai tatou tatou te malolosi ai, i nai le Atua, ia ona o le pese lea na taina atu e fai ma faamalosiau ia te oe ma au ma tatou uma, ia pe a faapea ua i ai se tulaga faapena e ono faateia ai le soifua ma le ola. Taimi nei ua vaai atu i le tatou taimi, 10 minute tea ai le itula e 8, ia tatou faafetai i le Atua. O le aso 13 o le masina lona 3 o le tausaga, Mati, Ianuari, Fepuari, Mati, toe 2 foi nei aso, e aso Lulu lava matou i inei, ia ua afa le masina. Toe 15 foi isi aso, pe toe 16, ia ona uma foi lea o lenei masina. Viia le Atua, ia ona o lou soifua ma sou ola ma i tatou uma. O le isi vaega e fia agai i ai le faafetai a le tatou tautua ma le auaunaga, o mea nei o Ekalesia. O Amerika nei, ma so o se atunuu o tatou te faimalaga i ai, e pei o Ekalesia, e tele pei o i ina nuu ma afioaga o lo tatou atunuu i atunuu i fafo. O lona uiga la e lautele ai lau faafetai, e le fuatia i se Ekalesia se tasi, po o le a le ituaiga Ekalesia, o i ina ua agai i ai e pei o le faamalu lautele lea o tatou tagata e i fafo mai ma Samoa. Tatou te o ese loa ma Samoa, pei o mea nei o Ekalesia, o tatou nuu na, o nuu na e maopoopo ai tatou ma mea pei e faatonutonufolau lou soifua ma lou ola, aua e ui lava ina masasau tatou ola i mea o le lalolagi nei, ioe, ae a oti ae la le tagata o tatou e leai se loto o alu i ai, ia e pei e faitauina faapena. Pe te i lava ua alu alu lea pe ae lana pasi, ae sue aena, e le o galue i se Ekalesia, le o faaaogaina tatau le soifua ma le ola. Ioe. Ia o fea la a saili ai le mea e agai i ai tatou? Ae pei o mea na o lea e taumafai e aoaoina ai outou alo ma tatou fanau. Pe fai mai e 200,000 lou totogi i le itula i le kamupani e te faigaluega ai, ae leai lou se ekalesia e te tautua ai, e te faalogo atu lava e mamasagia e pei lava o lea e te faigaluega i le 50 sene i le itula. Ioe. E te faalogo atu lava e mamasagia lau faalogo, e le o sao lau faalogo. Ae manatua foi, o le masausau foi le masausau ai tupulaga talavou i aso nei, o lo latou manatu lava, o lo latou malosi ma lo latou iloa, o le mea tau latou. Ioe. But this certain age e oo i ai le soifua ma le ola, ona latou realize ina loa lea, sole, se pei tau sao lava nai matua alii. Pei lava e tatau ona o tatou i le falesa. Ioe. Aua e avea le masausau o le ola o le tamaitiiti ma le talavou ma lona malosi ma lona poto, ia, ma le lelei o le galuega, manaia le toalua, ioe, manaia le fanau, e pei e vaavaai i siona siosiomaga sia mo ona iloa ai, ae, se ua lava au i i, a lava au i le pese o lau, ioe, pe pepese le lotu ma le fanau, pe le pepesea foi le lotu, e i ai lava le taimi e musumusu ai e le Agaga o le Atua, vaai, o le olaga lenei, e le gata ia oe ma le four wall o lou fale. Ioe, o le soifuaga ma le olaga, e le na o oe ma lou toalua ma lau fanau. O i le falesa, o e a foi, e galulue ma isi uso a kerisiano, po o le a le ituaiga aulotu, po o le a le ituaiga ekalesia, pe se aulotu tele toeitiiti pe o le lalolagi lenei tele, pe se tamai aulotu lava faapea uiui e faapea, e le faitauina le tele ma le laitiiti o le aulotu, a o le mea taua, tatou o e galulue ma isi tagata. Ioe. Tatou o e, ma e ese foi lou alu atu e te galue ma le isi tagata, ma si pu moomoo lea o oe lava ma lou toalua ma lau fanau. A na o se Atua e talanoa mai ia oe, ua leva ona faapea mai, ioe, ioe, manaia, manaia le mafutaga a oe ma lou toalua ma lau fanau, ae alu foi lea faataitai ina ola ma isi tagata. Leaga foi e te alu atu e ola ma isi tagata, e te iloa ai le lima vaivai foi o isi tagata, e sili ai le foai a le Atua ia te oe, nai lo isi. Ia na e faapea, oh talofa e. Ia, pei e faapena le uiga o le olaga. Ioe. Ae le o lou... O le mea lea o le soifua fetalai o le mafaufau, e le faigofie. O le mea lea, o au e le se tagata talalotu. Ou te talitonu i le mea na faia e le Atua i lou ola talu mai ona ou pau ifo i le lalolagi, ioe, ma le mea na ou tupu ae ai, ou te talitonu, ioe, o le Atua, o le Atua. Ae le o au se tagata talalotu, e le o au ou te talaia ia mea o talaiga ma talitonuga a Ekalesia. Ae ou te talitonu i le Atua na faia le Ekalesia. Ioe. Le ula la lea e te matamata mai ai ma lea ou te... E le masani ona ou ueina ituaiga ula ia. Ma o au lava ia, ou te le fiafia tele. Ae ua ou, lea ua ou, toeitiiti lava ou moe ma au le ula. Ioe. Ae na ou sau ma lou agaga faafetai, ona ua mafaufau le aulotu, ona o le valaauina o au o le Ekalesia Aso Fitu. Sa fai le latou luau po o le latou fundraising ananafi. Ioe, ananafi i le Aso Sa tatou. O lou mafaufau ina ua valaauina faapitoa au, ioe, uo ma paaga a le tatou leitio, ia le afioga ia Leatuivaoalii Kristo Lasoau, ioe, ou te alu atu e faaaoga ia se tasi, lana VIP table, ioe, e le taugofie a ua uma. Ona matou o loa lea, matou o ai ma nisi o i matou e molimauina foi lea faamoemoe i le aso, ioe. E i ai lava isi ituaiga tagata e latou te le solia le Sapati, ioe. Ae mo au foi ma lau tilotilo i afioga a le Atua ma taimi o Mose, ma taimi o Iesu, ma taimi o oe ma le taimi o au, e fetalai ai lou mafaufau ma le meaalofa a le Atua ia te au. Ioe, e le pu moomoo ai lau vaai i mea ia. Ioe. Na valaauina e pei tau faapea mai lou toalua, sole, a o le Aso Sa lea e fai ai le e ala pe Aso Sa, uma le tatou viiga o le Atua o lea ua afiafi. Ioe, ta o e talia ma le, pe lafo se ta $1, pe lafo se ta $2 mo tapenaga ma sailiga a lea Ekalesia. O le Ekalesia moni i lalo o le la lenei, e i ai lava isi tagata ua o ma pei e ave le talaiga lea. O le a? O le matou Ekalesia le Ekalesia moni i lalo o le la. Ae le faapena le tatou auaunaga lenei. Ou te le, e fetalai, e lautele le vaai. Ioe. E le tatau ia te au ona ou faaaogaina le ituaiga saunoaga lena. E le taliaina i totonu o le potu lenei, e le mafai foi ona ou fai atu, o le EFKS o le Ekalesia moni. Pe na taunuu muamua i Samoa, e leai se mea o le a tau, e le faapea a taunuu muamua i Samoa le talalelei, ona tatou faapea lea o le Ekalesia moni. E leai, e le faapena le vaai faa-Iesu i mea uma o le olaga. Tatou te talia po o fea le mea, ioe, o le lautele o le vaai, ioe, ma toe talatala teisi pou o lou faleie ma lou faleie ina ia mafai ona lautele e paologia ai le toatele o tagata. Sole o le mea sili lena. Ona fai lava lea o lau tala ina ua ou tu e fai le siva Samoa e fesoasoani ai le siufofoga o le taeao fou ma le AOS atoa o Samoa. E le o le tupe, e le o le seleni, a o le Ekalesia moni ou te talitonu i ai, o le fealofaniga o uso. Ioe. O le fealofaniga o uso. O le mea sili lena ona taua. Ioe. Tatou te fiu e tausi mea tatou te manatu tatou te o ai i le lagi. Ioe. E le o tatou o ni tagata, ioe, ioe, a o tatou, tatou te le tausi lea mea ma lea mea, a o tatou tatou te alolofa i le mea ua faasino mai e le Atua mo i tatou. Po o le a le ituaiga mea, ioe, tatou te tausi loa, tatou te fiu e tausi. Tatou te fiu e tausi, e alu alu lava sipa le tausi a tatou. Ae a o tatou alolofa i poloaiga, tatou te sipa lava, ae silafia e le Atua, e le oo le malosi o oe ma au i le malosi faale-Atua. Po o fea le mea e gata ai lou malosi ma le alualu, le alualu e malosi feagai ma le Atua, e limit tatou. E pei o i ina e tatala loa faapena le mafu, lea la na mau ananafi, le ula lea. O le ula na tapenaina e le Ekalesia e gata i faifeau, i le aufaigaluega a le Atua. Ioe, ua fiu si vaega na matou o atu e ana, aua na le ave faamalosia au i luga, ioe, sa nonofo ai faifeau o le Ekalesia Aso Fitu, ia, e i ai foi nai faifeau o le EFKS sa i ai, ioe, peitai, na avatu au, ia ona o au, o le aoao fesoasoani o lo o vaaia le galuega lenei, lea e ana le leitio o le siufofoga o le taeao fou EFKS UCC. O le vaiaso la lea o le a sau i le Aso Sa, o lau taitaiga mulimuli lena i faigalotu a le siufofoga o le taeao fou i le vaiaso nei, ioe, le Aso Sa o le a sau nei, ia o si au Aso Sa mulimuli lena ma si a matou tamai aulotu ou te taitaiina ai ia le lotu i totonu o le falesa, ia ona osi loa lea o le matou feagaiga i le the following Saturday, ioe, next Saturday next week, ia o i ina o le a osi ai le matou feagaiga ia ma le susuga ia Samuelu Solomona Afutiti ia ma le faletua ia Mane. Ioe, uma ae pei o lea ou te, ona o le, na avatu la au i luga ananafi, ioe, sa ou taliaina lava ma ona ua mataga le omai ma avatu, taumafai atu au i luga, na ou tu ai lava ou te alu e talia le faaaloalo ona o au o lo o vaaia le galuega, e le o au o se faifeau. o au o le, o le aoao fesoasoani o lo o vaaia le galuega i le taimi nei. Ioe, ia o le Aso Sa o le a sau nei e uma ai sau galuega faataitai, ioe, po o sau galuega faafaifeau o lo o faia i totonu o si o matou lio laitiiti, ia ona osiina loa lea o le matou feagaiga. Ia, a o faalogologo mai foi la i latou po o fea le mea e valaau ai au, malilie, alalofa e le o au o se faifeau. Ioe, pei o lea ua ou toe, ona o le faaaloalo a le Ekalesia ananafi, maualuga lava. E pei ona ou fai atu o le ula lea, o le ula na tapenaina e le mafutaga a tina, ia po o le a lava le tau e tau ai e le Ekalesia Aso Fitu le latou mafutaga, ia pei o lea ou te masani au i le tau e tau ai matou le mafutaga a tina, ioe, le taua o la outou, le maualuga o la outou faaaloalo na faaaloalogia ai ia lea foi Ekalesia. O le Ekalesia la lea, mai San Bernardino, ae pei na tapena uma i ai ia vaega o le latou pulega faamalulu lea la ua faaaogaina ia le gagana faa-EFKS, ioe, ona ou te le malamalama i tofiga o le Ekalesia. Manatua foi e lua ituaiga Ekalesia Aso Fitu, o le tutoatasi ma le koniferenisi, conference. O le vaega la lea na fai le latou luau ananafi, o le vaega ua taua o le vaega tutoatasi, o le Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi lea na fai le latou luau i le tatou Aso Sa i le aso ananafi. Ioe, e talia gofie ma lo latou foi talitonuga, ia na tala atu foi lea o ita o tasiva ai ananafi. Ioe, o talalo lalotete ai ananafi ma lota talitonuga, ia ua uma, ua pogisa foi le tatou Aso Sa, o le aso paia o le Alii, ioe, i le tatou foi talitonuga. Ia ua goto le la, ia oso loa ma, ioe, ma le mea oe Tuilaepa, siva malosi i ina. Ioe, e tatou te nonofo loa ma le malamalama i le lalolagi lenei tatou te ola ai, ona tatou iloa loa lea. Ioe, e aua ne i tatou i sau foi se isi faapea sole ua e agasala sole, ua e agasala ua e le tausi le Aso Sa, ua e siva i le Aso Sa, a o lea lava e fai atu, le maualuga o le ula lea, le maualuga o le faaaloalo, ioe, fai mai lava le tala a le tusi, vaai oe Tuilaepa, ae te le i sau e osi lau taulaga, tuu i ina lau taulaga, aua ne i oo mai i le fata, alu e faalelei ma lou uso. O lona uiga, o le va tagata o tatou i le lalolagi nei, e fai mai le Atua e taua. E tausi foi, e le gata ina o tatou tulituli le Atua ma Lana Tulafono, ae fai mai le Atua, vaai lou uso a tagata. E taua tele, e taua tele pe a o tatou faavasega foi, ioe, i Tulafono a le Atua. E i ai lava Tulafono i le va o le tagata i le tagata ma le va o le Atua ma le tagata. O nai mea uma ia tatou te tilotilo i ai ina ia aua ne i pumoomoo se vaai a se isi. Ioe, o le tele ia o au uo e faapena, e talanoa mai loa au uo ia te au i mea tau mataupu silisili, faatafatafaese loa lau talanoa. Ioe, e talanoa mai loa au uo foi ia i mea tau lotu ma mea tau faapena, ia sui loa lau talanoa. Ioe, sui loa mea ou te, sui le topic ou te talanoa i ai. Aisea? Leaga e le faapena, ioe, le olaga o lea ou te talitonu au i ai. Ioe, ae tele foi ou uso e ese foi le latou vaai. Ioe, o lau vaai, ou te malamalama ma ou taumafai e malamalama lou mafaufau i le Atua ou te talitonu i ai. Ioe. E ese lou iloa o mea tau i le Atua, e ese lou iloa o le Atua. A ou faamatala nei pe faamatala, ua fia ni PhD o tatou i le Atua? Ua fia ni tagata faifeau a latou faamatalaina le Atua, oka oka e. Ae a fesili, ua tatou iloa le Atua? Do we know God? Ioe, e pei o nai mea na e tatau ona au i ai le tatou vaai. E ese lava lo tatou iloa o mea e uiga i le Atua, ae a fesili, ua o tatou iloa, o le a le relationship a tatou ma le Atua? Lava i i lau talanoa i le mea lea, leaga o lea ou te i i le faamatalaina o le ula lea. Momoli atu le agaga faafetai, ioe, i le Afioga ia Latuivoalii Crystal Asoau, pei o ia lea sa i ai le laulau ia ma valaauina ai ia le tatou leitio nei, ia ma ni sui foi o le Atoa o Samoa, ia sa faapea ona i ai i le po anapo. Momoli tele le agaga faafetai i le tamaitai o Vaai, o ai le faaiu o le tamaitai Vaai, ia ma le Ekalesia i San Bernardino, ia e tusa foi o lo outou agalelei, ia e tusa foi o lo outou faaaloalogia ia o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, e pei o lena, e pei o lea na molimau mai ia taua pea o lo o faapena ona faaola. A o i ai foi nisi o i latou e fia asiasi i lea Ekalesia, se pei lava ona ou fai atu, e le eseese lava lou valaau atu ia te oe e te sau i le matou aulotu, a e fia agai foi i le Ekalesia, alu. A e fia agai i le lotu Mamona, e tatala faitotoa mo so o se tagata. O le mea taua, po o le a le lotu e te alu e te auauna ai, ia oo mai le valaau a le Atua, o tatou iloa o lo o tatou galulue. E le faapea pe te lotu pe te le lotu, e pule lava le tagata ia. A o le soifua ofoina e tautua ma auauna, a foi lea ou te fai atu, e ese lava le fai o lau lotu ma lau fanau i totonu o le fale, e ese lou mafuta atu i isi uso a kerisiano e ala i Ekalesia. O le mea lea e faafetai ai le tatou tautua ma le auaunaga i so o se Ekalesia i lo outou fafatuina o galuega ia ma le aoaoina o mataupu tau le Atua. Ioe, e le gata ina o tatou tafafao i atunuu i fafo, a ia maua mea tatou te e ese mai galuega, e ese mai taaloga, e ese mai tafaoga, a ia i ai se Ekalesia e ofoina i ai lou ola e te galue ai. Ioe, soia le liulotu soo. O le lotu a na e i ai, se galue ai. Ioe. Ae soia le feofeoai, ia oo mai le valaau o tatou feoai pea ma feoai pea ma feoai lava. Manuia tele lenei afiafi, faafetai Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi, ia e tusa o le ula lea pei ona ou ueina i lenei matagofie i la outou silasila mai, ia o le maualuga lea o le faaaloalo sa tuuina mai e le Ekalesia Aso Fitu mo au i le aso ananafi. Ia, ta le tatou pese lea, ona foi mai lea, ia ona faaauau foi lea o le tatou tautua o taeao, ia o le a i ai o lea sa ni tatou malo i le aso a taeao, masalo o le a maua se avanoa e ma te talanoa atu ma nisi o malo faatoa faamautinoa atu taeao, ia pe a toe maua se fesootaiga i lenei afiafi. Usi mai lau faafofoga. E faapefea ona faagalo, galo, galo, galo oe. E faapefea ona galo ia te au ou foliga. O mate fatusinaina ia'u pe a ta talanoa. E maumau pe ana mafai e lagonaina ou lagona. Paga ua nauni moomooga ua le aoga. E paga ua tele mea e le manava ai ua le mafai na tauta. pesepesega, o fea pea se sui fefiloi, ia se i tauvasai ai ia vaega o tatou. O lo o feagai pea ia le atunuu o Samoa ia ma lana fono aoao faitulafono ia ma le tatou le Malo Tutoatasi ma lana usugafono i le taimi nei. Ona nei ma ananafi e le i maua sou taimi ou te faalogologo ai, ia ona o le tele foi o tuatuanoa e feau ma galuega, ia ma mea o lo o pisi ai i lenei vaitau ma lenei lua vaiaso, a o le i oo mai ia le vaiaso fou. O se taimi o se minute o muamua, ia ona o tatou lea ua ou vaavaai atu ua taunuu mai ia tatou tala fou mai Samoa, se minute la muamua ia ona agai atu lea i ai. Ou te talitonu foi, le gata i le tele o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia a o lo o faapea foi ona faasavali le fono aoao po o le fono a le usugafono a lo tatou atunuu o lo o. Ou te naunau lava ia ou maua ia ni tala mai Amerika Samoa, ia ona o le atunuu nei, ia e pei o le atunuu lava e faasino i le toatele o i latou mai Tutuila ma Manua, ia o lo o feagai ma lenei atunuu ma tulaga o lo o tulai mai i lo tatou atunuu i faigamalo, e le gata o le Malo Tutoatasi, ia a o le faigamalo a Tutuila ma Manua. Pei o le taimi nei o lo o feagai ia le Palemene a lo tatou atunuu, ia si tamai taimi lava nei na ou faalogologo ai o saunoa le Minisita o le Soifua Maloloina. Ou te le i iloa po o fea e auga i ai lana, ona e le atoa se 10 minute na ou faalogologo ai, ma ou te le o manino ai foi la, ou te musu ou te talanoa i ai i se mea ou te le o manino ai ina ne i sese ia lau talanoa. Ae pei lava na taia lau faalogo i galuega a le vaega o le soifua maloloina ina ia siitia le mautinoa ma le iloa, e le gata o faamai pipisi, a o faamai le pipisi ua iloga ona ila ai le soifua o le atunuu. Ma o le lipoti moni lena o lo o tulai mai, pei ua faasolo ina tele faamai, faamai le pipisi. Ioe, e le gata o faamai pipisi e pei o i ai le Koviti-19, e le pei o i ai le misela, ae matautia foi le faamai le pipisi, tai pei o le suka, ia tai pei o le toto maualuga, tai pei o le, ioe, o le kanesa, o isi mau faamai uma ua avea ai le O isi lava la faamai e tai pei o le faamai o le gugu, arthritis, e pei o faamai e afua mai i le mea o le meaai. Ae ou te talitonu, tasi lea vaivaiga feagai ma le tatou atunuu. Ioe. E tatau foi ona matua aoaoina lelei tatou i mea o le feagai ma le meatausami, o le meaai. Ioe. Ou te, ta te faalogoina lava o au o le Samoa, e atoa loa se vaiaso o ou tau o taai lava i meaai foi ia papalagi, e te faalogoina, e te faalogo lava i lou tino ua e pei ua e a foi, ua e naunau lava i se meaai a lou lava atunuu. Pei foi lea ua e craving i se meaai ua crave i se meaai Samoa. Ua e naunau lava a le o se a igoa o mea, a le o se suafa'i, a le o se fasi povi masima, a o meaai la e ta te crave agai i ai, oka oka e sole, o kama o le suka, o kama o le ma'i. E ta te faalogo pei foi lea ua naunau lava lo ta loto, ta te oo ia i le fale Samoa. A le o le faalifu talo, ioe, a ua oo nei la i le fale Samoa. Tasi ia mea ne i te i ua, ioe, faalogologo mai tatou aufaipisinisi Samoa, e taua, e taua. O galuega ia a tagata faipisinisi, o le provide o mea e feagai ma le manaoga o le tagata. A o oe ma au, o oe la ma au e i ai le control. Ioe, tasi, lua, tolu, ua ova. A o le isi tagata, sole fasi povi masima mai lava, o le talo, o le sosisi, o le sapasui i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile. Ioe. Ae e faigofie tele na afaina le soifua o oe ma au ma tatou uma. E tele atu foi au tala, ia, a o au le isi tagata e le, e le ai le aiā i se meaai Samoa. E tasi lava le ooga i le fale Samoa. Oe, ae ai lava i le mea e gata ai ina ua, ioe, ua faai mai lava le manava, ioe, faamalie atu ua ta le mafaia lava se mea. Ua tiga, o le isi taimi tiga lava ona aioi mai le manava, ia ae fue lava taita. E fue lava taita. O le a le mafuaaga? E faamalie sole le loto. E faamalie manaoga o le tino. Ae tou te iloa, e tasi le agasala tele sole. E tasi le agasala tele mo oe ma au ma tatou uma, o le a? O le faamalieina o le loto o oe i mea o meaai. O le faamalieina o lou loto i le a? Ae ta te iloa le sese o lata mea e fai, o le taimi ua ta maona sole. Faatoa ta nofonofo, faatoa ta taotooto lava lea i le couch ma ta faapea, auoi kafiola e. Faatoa toe mafaufau ae, ioe, ua leaga, ua, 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 ua ova, ua ova le ai, ioe. Ona mama'i loa lea o tatou tagata, pe tusa ma tala faasolopito o le tatou atunuu o Samoa i le Pasefika atoa, e pei o lo o numera muamua tagata i mea o faamai le pipisi, aemaise lava i le suka, feagai ma o tatou tagata. Ia tasi lea mea e oo i ai lau tautua, ioe. O le tatou i le mea o le tausami ma le mea o le meaai, ae tatau ona amata atu ia te au, ioe. E oo loa i le mea o le meaai, e tatau ona tau faatafatafaese o tatou tagata. E tatau ona i ai le mea pei o se a, o se faatonutonu lelei, control. E faatonutonu, e le faapea o lea ou te tala ata atu ia te oe. O le tala e amata atu ia te au o le a, e tatau ona amata atu ia te au ona control le mea tau ai. Control. O anapo la, aumai meaai a le si Ekalesia na aumai. Oka le manaia o plates. Sau ma le dessert o le keke. To lou pulou i le Ekalesia, but o le po muamua anapo, si au tamai mea lava na ai o le oka. Ou tilotilo atu i meaai, ia, o lou le alofa ia te au ai. Then I gave away. Ioe. I gave away the food for some other people o lo o manaomia le meaai. But o le uiga lena o lau tala, e tatau ona ia i tatou le control. O le faatonutonu folau o le taumafa ma le tausami, e amata atu ia tatou. Tasi lea vaivaiga o au. Ioe, o au lava ia, tasi lea ou vaivaiga, lea ua amata ona ou tilotilo, ua amata ona ou taumafai ona i ai le control. So e le se mea leaga, e le se mea leaga, ia pe a o tatou afio, o le mea masani na masani ai au, ou te fiafia e fai le talaula lea pei ou te ata foi lele ma fai lota gao meaai ma lota fia ai no ta pei le ta te joke i mea lea na fai e le palagi le fualaau. Ioe. Pei ta te fia malie foi lele, e nana ai le mea o le fia ai ma le nao meaai, e na pei lea nana ai i tala fia malie na, ae le malie. Ioe, leaga la ea, e tigaina ai le fanau, tigaina ai le aiga, pe a oo ina, ioe, pe toso atu i le wheelchair, ia pe le a le ituaiga ua fai mai ua taoto outou i le falemai, po o le a. Ioe, ona o le a? Faamalieina o le loto ma le tino i le fia ai vaivaiga tele na o lo o aafia ai le toatele o i tatou. Faamama, ioe, control le tausami Samoa le atunuu e le o se mea leaga, ioe. Pau lava le mea i oti se isi ona ua mo le manava pe le po o le fia ai. Ae leai lava se Samoa ua oti i na ituaiga, pau le mea e oti ai tatou, o mai i ova o le ai ma le le ma le ai le mafaufau. Ioe, pei o nai vaega na le tatou atunuu e tautuana nai vaega na. Tasi lena faleaoga na ou vaavaai ai anapo, le o lona pine faamau o le ula lea na ou sau ma au, ioe, na alolofa ai le Ekalesia ma o latou faaaloalogia ai ia le auai atu i lea foi faamoemoe o le Ekalesia Aso Fitu na matagofie ai le po i le po anapo ma latou tapenaga. Ae i ai foi la latou foai na foai i nai tagata foi ia foi i le auvaega o lo o feagai ma mea o dialysis, auvaega foi ia e faamama toto. Tasi lena mea mataina na ou matamata i ai na latou foai ai ni masini, e le o ni masini faamama toto, a o masini foi na e massage ai vae, e massage ai le utua, ioe, ma mea o palanikeke, something. E ese le taua. E ese le taua o ia mea. Ioe, e le na o le ituaiga mea foi lele ta te fai atu, alofa atu le Atua ma faamafanafana ia te oe, alu ia ia e manuia. E le o le ituaiga mea lena o lo o moomia. Ioe, you need to give out something, at least. Ia pei la o le mea ai foi o lo o aoao mai ia i tatou. Ioe, pei la o le mea lena o le faleaoga na ou matamata i anapo, o le tele o latou giveaway prizes, giveaway gifts. Ioe, e mo i latou o lo o faamama toto ma i latou mamai. Ioe, taua tele Samoa e. Tasi sia vaega taua o lau tautua mo oe ma tatou, e le o na o le tatou inaina i mea o, ioe, o mea tau polokiki, a o mea ia o le soifua ma le ola, o le te soifua ai ma ou ola ai i aso fai soo, e taua lo tatou mulimulitaia o mea ia. E taua tele i lou soifua ma lou ola i le atunuu e faafogafoga. Tasi la lena vaega taua e le gata o le Ekalesia Aso Fitu i a latou tapenaga, ioe, taoto ia mo mea o aoaoga a lea aulotu ma lea aulotu, ia, a o lo tatou soifua feavatai, va o le isi tagata i le isi tagata, se leai lava se Ekalesia sili ona moni pei o Ekalesia na, o le a? O le tatou nonofo i le fealofani. O le tatou nonofo i le alofa o le tasi i le tasi ma tatou faifaimea i le agalelei ma le alofa, ioe, felauai i le alofa, alofa atu, alofa mai, alofa atu, alofa ane, alofa mai, ioe, e pei e faapena. Ae o le mea lea e tulai i le tatou soifuaga ma le ola o tatou, e faaleopaleni, ioe, le equation, e tele tala feaveai ae laitiiti le alofa feaveai. Tele le mea o le tala faafeleagaai, ioe, ma feaveai tala le lelei, ioe, ma tala e lamatia ai le soifua ma le ola, ae laitiiti taimi e momoli ai le alofa ma o tatou feaveai ai upu ma tala tau i le alofa, ae matua tele le mea o le taufaaleaga ma le mea o le lama o le isi tagata ia iloga ona fa... O le isi mea e taatele, o le mea foi lele o lou ave o le tala sese. E tou te iloa o le siama le mea lena. O lou nofo ma faaleaga le mafaufau o le isi tagata. Ioe. Leaga tele. E ma o lo o taatele mea na i le taimi nei. O Amerika, o Niu Sila, o Ausetalia, o Filipino, o Iapani, tou te iloa outou, e le na o Samoa. E ala ona fai lau tala lelei i mea sa ou faigaluega ai, e oo foi i nei mea o Filipino, e oo i mea nei o mea uli, e oo i mea nei o papalagi, e matautia le taulamalama, aemaise lava i totonu o va o mea nei o galuega, i mea o tausinio, i mea o, ioe, i totonu i tulaga o galuega faafaigaluega, e matautia le maatiati o le taufaaleaga. Pe afai e i ai se tulaga e tausinio e oo i ai le tagata faigaluega, e te vaai i ai i ina i le mea o le limu mea faapea lava ita na o Samoa e maua ai le mea o le limu e le isi tagata o le isi tagata. O lona uiga, e le sese la le mea lea e talanoa soo ai le tatou polokalame, mea o le human nature. O le natura o le soifuaga ma le tagata. E aua ne i o tatou faapea na o tatou na o Samoa e faapea, leai. E se i e oo foi la oe i le mea na e te galue ai, na e matamata laia lea i le mea. A e talanoa foi i le mea e tau faailoga lanu, le ausoe ou te fai atu, e sili musa foi tatou Samoa i le mea e tau o le faailoga lanu. Ioe. O lona uiga, o le races, e le na o se, e le na o se faamai na o papalagi pei na o mea uli. E pei lava la na matautia le faailoga, faailoga lanu o le papalagi, ona o le mea pei o le lanu e vaavaai uma i ai le lalolagi. Ioe. Pei e tau faalevaavaai le lalolagi i le lanu enaena. Pei e tau faalevaavaai le lalolagi i le lanu uliuli. Pei e tau le vaai le lalolagi i isi lanu. A i ai se lanu viole, a i ai se lanu mea, ae pei o lanu ia ou te fai atu ai, ae pei e vaai ma taulai uma le vaai a le lalolagi i le lanu paepae. Leaga e oo foi i le Tusi Paia, pei e tau faapena lana talanoa i mea tau tagata paepae pe a tatou o i le tala ia Noa, ioe, ma, ma, ma mea na amata mai ai, e tau faapena foi le vaai a le Tusi Paia latou. Tagata na tupuga mai tagata papae, tagata tupuga mai tagata uli, tagata tupuga mai tagata eena. Ae a tatou o e saili le mea tau o le faailoga lanu, Samoa, tatou le isi atunuu sili na faailoga lanu tagata. E te faailoga lanu i lau talanoa. E te faailoga lanu. E i ai isi tagata e te talanoa mai, e, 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 ese ana, e ta te fai atu loa, e, e, o fea le area na te nofo ai? Fai mai, leai ma ni Samoa i le mea lea ou te nofo ai. O le a le uiga o le tala? Tusa e, e le o fai mai foi lele e nofo fai mai, o le area lea ou te nofo ai, o le area pito e matua lelei, o le area pito manaia lena o Amerika lea ou te nofo ai. E le fai mai la faapena, ae faaaoga le tala lena, e leai ma ni Samoa i le mea lea ou te nofo ai. Vaai i ai. Ae tago la e vasevase lelei le faiga o le tala. Na ua faamatala mai ia tatou, o le mea lea ou te nofo ai, na o palalagi lava. Ae uma ae foi, e na o palagi lava e nofo ai, e le nofo ai se mea uli, e le nofo ai se Mexico. O lona uiga o le mea lea e taumafai e faamatala mai ia te oe ma au, o le mea lea ou te nofo ai, na o mea, na, o le, o le nofoaga pito manaia lava lea o lea vaega atoa ou te nofo ai. Leai se Samoa o i ai. O le tala muamua lea, e le, e le, ioe, e faapena. Ia ma isi mea o le tala, e te, fa, e te tasi lava lau faalogo i le talanoa, e te iloa le ituaiga tagata. Ioe, e faailoga lanu i mafaufauga, e faailoga lanu i le talanoa, e faailoga lanu, e matautia. Ina ne i faapea foi tatou mea o le mea uli, tatou te alolofa i le mea uli soona fai e tama papae, a lea lava e fai atu, a na outou nonofo i le atunuu lenei, na outou manatu ai lea, a, o le laga lava le mea faailoga lanu o le tagata uli. E tasi lea faailoga lanu nana o le, ma so o se lanu lava, so o se atunuu e faapena. Ioe, le mea lena, a lautele le tatou vaavaai i mea uma nei, ona o tatou iloa ai lea lea, e le, e le sese lava le mea lea e taua ai le talanoa pea i le natura o le mea o le soifuaga ma le olaga. Bingo, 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 bingo. O le a faia le bingo a le Ekalesia Dominguez, o le Ekalesia lea i totonu o le aai o Kamatone, Compton. Lea e faia le latou bingo na amata i le vaiaso lea na tea nei every Tuesday. Once a week, every Tuesday, e faia ai le bingo a Dominguez e faia i le tuatusi lea pei ona ou tuuina atu o le Long Beach Petroleum Club. 36 36 Linden Avenue. I Long Beach, California, 90807. Tau o le pepa, 3 regular bag, buy in $40, $40, an additional bag, e $5. O lona uiga, ou te le iloa pe taugata pe taugofie, o outou na e masani i le taaloga o le bingo, o tau na o lo o i ai, o le, o le, o le buy in bag na, na e fai mai ai, e $40 le buy in, 3 regular bag, buy in $40, ia an additional bag e $5. E talai faitotoa o le, o lea foi auaunaga i le itula e 3 a taeao i le aoauli mo i tatou uma o faalogologo mai i Long Beach, o Carson, Garden Grove, o po o fea, o fea lava le mea outou le fiafia i le bingo, o i i le aai o Long Beach lea ua faatinoina ai le auaunaga lea a le Ekalesia Dominguez i le aai o Compton. E talai faitotoa i le 3 pimo i le aoauli, a o le taaloga muamua ia o le itula e 6 pimo. E fai ai i aso lua uma o vaiaso taitasi e faatinoina ai se i toe aumai le isi vaega ia, se i tuu mai lava lea na aumai. E i ai a latou pull tabs, e i ai a latou taaloga na na aumai se i tau sue o se mea o i ai, ona toe faailoa atu lea. Ae aua ne i galo ia te oe le taaloga a le Dominguez Congregational Christian Church i le aai o Compton ia ma le latou auaunaga na i le aso a taeao. E le e faataaloa i vai, faataaloga i vai lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia te oe i mea tau life insurance. Ma ua ou tilotilo i ai, ma ua ou vaavaai i ai, le mea o le tagata e maliu ae leai se life insurance. Fememeai i le aiga, fememeai i le fanau, ona e faafuasei. Ioe. Lona uiga, e se mea manu lava le maliu mai o lo o tu lelei le fanau. Ioe. Gafatia lelei e le fanau ona faaauauina ma faatinoina ia le vaega o le maliu, leai se aitalafu. Leai se aitalafu o le maliu, faafetai ai i le fanau ona o le tapenaina. A o le faleaoga lea mo tatou, ioe, o lo o soifua ma ola mai. Fai, fai i lau fanau, ioe, fai i lau fanau, totogi sole le life insurance o maua. Aisea? Leaga foi o outou lava e manuia ai. E manuia ai lava outou fanau, e feoti atu matua, o matua, ae o le fanau lava, ioe, e tua i tulaga faapena. O le mea lea, outou tama ma teine talavou, se aua le faalumaumauina le malosi. Ioe, tapena lelei si au fanau, ae aua ne i galo, e le teitei maua lau fanau. Na ala ona i ai lau fanau, ona na e ui mai foi i le auala na tausi ma tapena ai oe mom and dad. Ioe. A ua e matua maua lau galuega, totogi insurance a ou matua. Aisea? E feoti ou matua, a o outou lava e toe mauaina tupe ua outou faaaluina ona o outou matua. A o aoga fou na e afua atu i le taimi nei. Ioe. E oo foi i mea nei o aulotu. O le matou aulotu, le osi le vaiaso lea le matou feagaiga. Tasi lea mea muamua lava e talanoaina e le matou aulotu, fai, pe laitiiti pe talavou le faifeau ma lona faletua, fai se life insurance. Ioe. Aisea? Sole o le oti o le mea e vave. E le iloa e le tagata le taimi e oo mai ai le valaau o le Atua. Ae a oo mai la, le tapenaga o le life insurance, alolofa, o e fai ni outou life insurance. Aua ne i toe faateia le fanau, faateia aiga potopoto, ae tago atuga le fanau, leai se life insurance a tatou. Ia o le mea lena. Si ou afafine lea e totogia le ma life insurance. Faamanuia tele le Atua ia te oe. Tasi lena life ma life insurance o lo o tapena e le ma fanau. Faamanuia tele le Atua i le ese le tele o faamanuiaga e maua e outou fanau pe a outou faia le mea lea mo nai outou matua, aemaise foi ekalesia mo nai outou faifeau. Fai life insurance. Ioe. E lelei lava le oti a le palagi aua e uma lava le latou palagi monomono atu le teutusi. Ae tou te iloa, tele foi atu palagi ua ou vaai, sole e le faigofie foi le faiga. E so o se mea lava e money involved. So o se mea lava tatou te e oo ia aemaise la atunuu nei. O le fanua tanu, oka oka e 30, 40 afe, 20 afe. E le se mea taugofie. Tapalasi ane i le tapenaga o meaai ma mea. Samoa e, pe tatou te fai mai e ave e cremate, ina ia, ioe, e cremate foi le tupe. Te le faapea e te alu e tai se sua a se faleoti e tai ai se sua, ia ae cremate fua, leai e cremate pe taugofie pe taugata, money always involved. Faamolemole, fai le life insurance. Paradise, a leai, le a le igoa o le company. Se i sue atu le life insurance. Ioe. O le life insurance ua taua o le FFS po o le First Financial Security. O le vaega lea ua taua e i ai le latou main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. O le vaega lea e i ai i totonu o le vaega tau o le living benefits ma le cash value. O le vaega taua ia e mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea. E le o ituaiga life insurance foi i aso ia, e uma na oti le tagata, ae toe alu ai lava, e fai ai lava le mau investigation pe aisea na maliu ai. A o le tama lea, e mafai ona e faaaogaina le tino i tupe e te le toe totogia. A o le sii o le telefoni valaau, faamolemole o le tupe lea ou te moomia mo le mea lea faapea ma faapea, e mafai lava ona e faaaogaina a o e soifua ma e ola pea. E fai mai la e le o se loan ae mafai ona e nono mai ai i si au lava tupe e i ai le possibility e le mafai ona e toe totogia. Valaau i le telefoni o le a avatu i le lumanai, ia ona e faailoa atu lea ia te oe. O le living benefits e mafai ona o tatou faaaogaina a o soifua ma ola pea ma le cash value mo faalavelave faafuasei, ia e mafai foi ona fesoasoani i lau retirement. E mafai foi la pe afai e le pasia oe i le i le blood test, ia pe fai se suega faafomai ae le pasia, fai mai le vaega mulimuli lea mo i latou e maua i le faamai tumau, faamai pipisi pe faamai le pipisi po o le a le ituaiga maliu e maliu ai, a o le a foi le faamai o lo o aafia ai tatou ua le pasia ai le physical test, fai mai e qualify uma lava tatou i le vaega mulimuli ua taua o le final expense po o le final expenses. So faamolemole, valaau ane i le telefoni Ratami 971 303 4732 po o le faletua ia Sherry Fatilua i le 503 328 4649. O le vaega lena tau Life Insurance Paradise Supermarket and Store o le fale oloa Samoa. E 5 aso e tatala ai mai i le aso Gafua e faagata mai le aso Faraile, e le tatalaina i le aso Toonai ma le aso Sa ona o le tamaitai, ia e tamaitai pule e agai atu i le Ekalesia Aso Fitu, ia e faamamalu tele e tapunia le fale e le i taina le 6 i le afiafi o le aso Faraile, ia e tapuni le aso Toonai ma le aso Sa ae tatala mai le aso Gafua seia oo i le aso Faraile. O le mea lea, ia asiasi ane i le Paradise Supermarket and Store i le aai o Anaheim. O le telefoni 714 553 8570 maua so o se oloa Samoa, e maua so o se pule tasi, ia faitaga, o meaai tuuapa o lo o galueaiina ia le umu kuka ia po mo taumafa vela. Masalo o se taimi a o le i oo ia Iuni ua faapea ona faailoa mai o lo o tapenaina, o lo o galueaiina i latou e faia lea fale e kamutaina le umu kuka i le taimi nei. O lona tuatusi 3111 West Lincoln Avenue, Long Beach, I mean Anaheim, California 92801. Valaau ane i le tamaitai pule, le Atuiva o Alii Kristo Lasoau, ia ma le tautua o le faleoloa lea. Lea ua taua mai ua mafai ona e faaaogaina ai latou foi lele e i ai le latou card tau o le EBT card, ia po o le vaega foi lea le tau o le mea, le welfare mo le food stamp. Mataulia e le o toe food stamp a ua faaaoga le EBT. Ia o le card, pei lava pei se credit card. Card la lena ua o le debit card e mafai ona faaaogaina e le tamaitai o le Atuiva o Alii Kristo i lona faleoloa. O lona uiga a leai sau tupe o i ai, a o i ai sau ETP, EPT, o le EPT po o le ETP, EPT. Ioe, ona e alu lea e fai ai lau faatau o lo o ua talia i le taimi nei. Mo lo outou silafia, ia le vaega lea o le faleoloa, so o se oloa Samoa, ioe, e te maua i totonu o le faleoloa. A o le vaega lona lua o lana tautua auaunaga i ona fale tetele 5, 5 fale tetele, 6 potu moe o lo o nonofo ai i latou mo senior citizens. Ia, a o i ai se tagata o le tatou atunuu o lo o moomia se mea e nofo ai, valaau ane i le telefoni 714 553 8570. Sa ou i ai ananei, o matamata i potu e nonofo ai tagata. Sole, matua amuia nei tagata. Ah, lelei mea e nonofo ai, lelei mea e aai ai, ioe, tausia i aao agalelei. Ia, o i ai ananei na ou vaai, ia na i ai nai tagata Samoa e te nofo i ina seia oo ina toe up mea tau finance, ia ona toe agai foi lea i lou aiga, ae o le uiga lea o le tautua, a lea foi tamaitai Samoa. Taua tele ma le aoga mo le gata o tagata Samoa, a o tagata o le atunuu nei. Taua mo le community a Samoa, valaau ane i le 714 553 8570. Fesili mo le tamaitai pule, le atuiva o alii Crystal Soau. Performance Auto Sales o le fale taavale, a o fia saili sou taavale, valaau ane i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. O le lelei o le fale lea, they finance their own vehicles. O lona uiga, e tele le possibility e mafai ona, ona, ona ioe, pasi e oe le vaega tau leaga o credits. Faataitai ona e valaau i ai i le telefoni 562 695 6900 po o le telefoni feaveai 909 632 6561. O lo o on vacation le alii o Aike, a o lona atalii o lo o i ai i le ofisa i le taimi nei. Ia valaau i ai ma e tau atu o oe na e maua atu, ioe, i le siufofoga o le taeao fou ia le latou tautua ma le auaunaga o le alii o Aike, Aike Manda, pei uma se tiu le alii, o lea ua alu i mo mea o a foi o faiga ai foi ia o le latou atunuu, e alu ai for 2 weeks. Uiga ia e toe agai mai i le vaiaso fou. Valaau ane ia Aiki Manda ia po o le alii o George, saili sou taavale, pei ona ou fai atu, e faigofie ona maua taavale i le auaunaga a le vaega lea, ona o they e finance lava e latou a latou taavale. Aua tasi le vaega e mafua ai ona faigata ona fai taavale, o mo mea o finance. E te alu atu, le umi lava ona ta lou igoa i totonu, ae oso ae lou igoa ua faafa ona repo taavale a tatou ia ma faigata ai loa. Ae lelei la le vaega lea, pei e bypass le vaega lea ia tulaga faapena. Ia e pau lava le mea moomia o lau source of income e mafai ai ona e fesoasoani tele ia te oe ia mo lena vaega. E o i ina foi la, a e faamaoni ai foi la i le vaega lea, afai na leaga ou credit, ae mafai ona fai sau taavale, o i ina la e toe rebuild atoa ai credits o tatou. Tasi la na mea taua tele ai ia le auaunaga a le Performance Auto Sales. Valaau ane i le 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai 909 632 6561. Fesili ia mo le alii pule e le o i ai Aike i le taimi nei, a o lona atalii ia ma le alii o George i le ofisa. Ia, ma le tatou auaunaga mulimuli a le fagu lea o le Asia. Ia. Ou te le fiu, ioe, e faailoa atu ia te oe le auaunaga. O le taimi nei e tolu, e lua au ipu faapea i le taeao afiafi. Afai o le a le condition o oe, e tolu, e fa, e mafai ona e amata i le tasi, lua, tolu, fa. E fua lava i le condition. O isi e manumanu i vave uma, ae o au lava ia, I recommended you, e le o le tupe, a o lou soifua maloloina. O le vai lea na te faaaogaina, ioe, e rebuild ai ia cells ia po o le a le tau musele o le tino i tatou. E restore, revive ia le ia, mo, a soifua maloloina musele o tatou, e le gata o lou aulelei, ioe, e vevesi, e veveni lelei ou foliga, e te toe ona o tulaga faapena. E le gata foi la i le vai, a o le gel lea. Toatele foi latou ua alu alu tuu toe valaau mai, toe alu, ioe, ona o le a le tulaga, o le mea tau finance. A o le faifaipea, o le mea taua, o le vai lea o le cream lea po o le gel, taua o le Asia Renew 28. O lona uiga 28 days talu ona e faaaogaina, ona faatoa e vaai loa lea ua tino mai ia lou tino ma lou faalogo i lou tino ona o le faaaogaina o le Renew 28. Ia o nisi o tatou faasalalauga taua mo le taimi nei i lau faafofogaaga Samoa, ioe, mo lou silafia, ia, ina ia ta le tatou pese lea, foi mai le pese, ia ona alu atu lea o tatou tala fou lea ua taunuu mai a tatou tala fou mai Samoa. Usi mai lau faafofoga. Ua sila. Talofa o au atamua mai Apia, ae usi mai i le faafofoga. I le fono tele a le Pulega o Turisi i Samoa ma ana paaga, talimalo ma le aufaioloa ae o pisinisi turisi po o tagata tafafao mai, lea na usuia ai le tanoa po o le faletalimalo le Tanoa Tusitala i le taeao o le aso e pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili, le Susuga Pati Vaine Petaia Tevita, i le mafuaaga o lenei mafutaga ma lona taua, ae o faafitauli o lo o mataitu ai nei mo le agai i luma o lea foi alagatupe o le tamaoaiga o Samoa. O se avanoa lelei lea e omai faatasi uma ai le matou atinae ma feiloai ia ma faasoa foi i tulaga po o issues foi lava o lo o o la e latou te faafeagai i le taimi lenei, aemaise lava i le taimi lea faatoa uma atu le faamai o le Koviti. E le i alo lava le talanoa a le Tamaitai Pule i tulaga faaletonu o lo o i ai faletalimalo i le taimi nei a Samoa, ma faafitauli e pei o faletalimalo latou te le o mafai ona faamalieina tulaga agavaa e latou te taliina ai ni malo e pei o tagata Samoa ma turisi tafafao mai. O i ai lava ia faletalimalo o lo o tatala i le taimi nei ae le i oo le tulaga e tatau ona i ai e taliaina ai e tagata tafafao mai. E le i oo foi nisi i luga o le standards lea e tatau ona i ai, na i ai ae le i oo mai le faamai. Ua aliae foi mai le faatasiga lea a le aufai faletalimalo le isi mafuaaga o le faatuai ona maua fesoasoani atu a le Malo. E pei ona saunoa ai lona Ofisa Sili, o lo o taofiofia laisene pisinisi a se vaega ona o aiaiga a le Ofisa o Tupe Maua e tatau ona faamalie. Tele o nisi o pisinisi o lo o taofiofia le mauaina o latou laisene pisinisi ona o i ai foi nisi o requirements, o i ai nisi mea o lo o manaomia mai e le Ofisa o Tupe Maua o lo o taotaomia ai le vave ona maua o lea tulaga. E le na o faleoloa, faleaiga ma galuega a le Malo ua aafia i le utiuti o tagata agavaa ma tagata faigaluega, talu le tuli e o tatou tagata o le tupe vave ma totogi lelei e maua i galuega faavaitaimi i atunuu ua mautū tamaoaiga e pei o Niu Sila ma Ausetalia. Ae ua molimauina foi e le Ofisa Sili o le Pulega o Turisi, o le isi foi lena aafiaga ua i ai nei ia le latou auaunaga o le migi atu o tagata faigaluega i galuega faavaitaimi. O le toatele o tagata sa faigaluega i totonu o le atinae, maua atu nisi galuega i o i atunuu mamao, aemaise lava i atunuu ia e faatino ai le scheme lea. Le Afioga i le Ofisa Sili o le Pulega o Turisi a Samoa, Pati Vaine Petaia Tevita. Ai tala toe tuliloa e oo mai nei e leai ni moliaga a leoleo. Ua faia faasaga i aafiaga o pasi laupasese e lua, lea na lavevea ma manunua tigaina ai se vaega o pasese. E aofia ai le pasi na lavea mai le agai i Sauano i Fagaloa i le aso Toonai talu ai ma le pasi lea na lavea mai Falelima i Savaii ananafi i le aso Gafua. Tatou fesiligia le Afioga i le Sui Komesina Papalii Monalisa Tiai Keti i se tala lata mai o nā faalavelave tau taavale ma ia saunoa. Ua faamaonia e le o i ai se isi o maliu mai le pasi na lavea i Savaii ananafi. Peitai e i ai le tamaitai o lo o mamafa i lana pepe na ave ai lava i le falemai ma le tamā na faamanualia lona ulu ma e sa taofia ai falemai i Tuasivi e pei ona saunoa le Sui Komesina. O le pasi na lavea mai Falelima ananafi na ae atu i luga o le aega ae toe kifa mai i tua pei ona ia saunoa. Peitai, o le pasi lea na lavea mai Fagaloa Tai, o lo o taofia pea le ave pasi e tusa ai ma lipoti na taunuu ane i leoleo ananafi. E 24 le pasese na malaga ai i le Aso Toonai, 21 na manunua ma togafiti. Ae tusa ai ma le tala lata mai i leoleo, o lo o taofia pea le alii ave pasi i le potu tigaina ma tinā e toalua o lo o taofia foi mo togafitiga. O le pasi lena lea na lavea mai Fagaloa Tai. Ae o lo o taofia i Tuasivi le tamaitai o mamafa i lana pepe mo togafitiga talu o ia le isi pasese o le pasi lea na lavea mai Falelima ananafi. I le polokalame a lau Leitio Polenisia i le aso ananafi o Sou Taofi, na fesiligia ai le mamalu o le atunuu i taumafa e agavaa ona faatau i totonu o faleaiga lea o lo o faatau atu i aoga, faatautaia i faleaoga. Peitai, ua ogatusa lea mataupu i luga o lau Leitio Polenisia ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, le Afioga a Seuula Ioane i le Palemene. Ua leva ona faataamilo ia fuafuaga a le Matagaluega o Aoga e faasa ai ona taumafa e tamaiti mo mea ia o saimini ma mea o measuamalie i totonu o latou canteen. Sa faamalosia atu foi e le Matagaluega o Aoga ia Tatau ona i ai se fruit ia e mafai ona aai e tamaiti mai lea aso i lea aso. O le manaia ia lau Afioga i le amataga, leai ma se aoga e le i usitaia ia mea. Ae faifai lava, e oo mai i le taimi lenei, ua sii atoa atu lava le ulu o saimini a le isi ulugalii i le faleaoga e ai e tamaiti. O le o le naunautaiga o le Komiti, ia aua ne i afaina fatugao, ona aumai lea o le latou fautuaga, e toe faatau nisi masini foi ia e faamama toto. Ae ou te iloa e au e taugata. A o le masini faigofie, o le toe faapupula atili o le faamoemoe lea o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Aoga, ina ia toe foi tamaiti e aai ma tausami ia aemaise o tatou tagata i meaai maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le masina lea na tea nei sa matou auai atu ma nisi Minisita se toatolu i le fonotaga. O le fonotaga e tau o le Early Childhood Development. I lou mafaufau faafaiaoga na ou alu ma au, o le mea muamua lea e tatau ona develop a mea o tamaiti, o le aoga. O le mafaufau lena sa ia te au. Na ou mimita ai lava faapea, o le aoga e tatau ona muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Fono, e uma ane le Fono, mamao lava i lalo le mea e i ai le aoga, lona tolu le aoga i lalo. O le mea numera muamua, nutrition, meaai tatau. O le taimi lava e tuvae ai le atalii po o le afafine i le lalolagi, o le taimi lena e tatau ona tapena ai taumafa tatau ina ia oo mai le taimi e aoga ai ma avea ma tagata matua, tatou te le toe manaomia se masini faamamatoto. Le Minisita o Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, le Afioga Seuula Ioane. Ae o au atamua na i lenei itula, manuia taualumaga o lenei foi aso. Tatou tala fou mai Samoa, ioe. Leaga lea pei ua talosia ia faalogologo mai le tamaitai ou te le lagolagoina lona faaaogaina o le upu atamua i le tatou faaaoga mai pea le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Faamolemole Leilua, faaaoga mai pea ia le tatou tala fou o lea e totogi atu ai lau susuga. Ioe, auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. A leai loa, ia o le a faamuta loa i i le tatou auaunaga. Ioe, faamolemole e faaaoga mai pea tulaga ia. Ioe, e lelei lou talanoa sao atu ia te oe e faafogafoga mai, ia o lena, faaaoga lelei mai pea o le auaunaga a le siufofoga o le siufofoga o le taeao fou, ae aua le toe aumaia ni au atamua faamolemole. Ia, e le o se ote ae o le fai atu soo leaga o lea ua ou faalogo faatolu, faafa, faalima. Ia, i lea foi, o le auaunaga lena ma le tautua a le tatou siufofoga o le taeao fou mai Samoa. Ioe. E le fai fua, mo lo outou silafia le atunuu e, ioe, e le taugofie foi, e taugata. Ia, o le mea lea, faafogafoga mai Leilua, ia lea ua fai atu sao le tala, e misi le toe sau loa le ta polokalame taeao, ia motu loa i i ma taua. Faamolemole, fesootai atu se isi tagata i Samoa e fai mai a tatou tala fou mai Samoa. Ia, ea, e lea e tomumu mai le IT fai mai, leai o au e faapena. Ou te talanoa sao atu ai i luga nei, ia pe a faapea e le ua le faatasi le faalua foi ua faatele. Ia, a o le auaunaga lena a le tatou alaleo mai Samoa, ioe, e le tamaitai o Leilua na te aoaoina ma tuufaatasia tatou tala fou, ia, aua le logo puialii o lo tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ioe, po o fea lava le mea o lo o e faafofoga mai, faigofie, avatu sao ai lau gagana, ioe, manino ma malamalama lelei ai i mea o lo o tutupu, sa tutupu ma e tutupu pea, ma e toe fia tutupu pea e uma lava le soifua ma le ola, e tutupu pea ma tutupu pea ma tutupu pea. Ioe, o lona uiga, e moomia foi nisi o i latou E uma atu tatou, uma atu latou le aufai news, ae moomia pea ni tagata fai news. Ioe, e aumai. Aisea? E laitiiti tagata fai news, a o tagata e faatupu faalavelave ma mafua ai na maua tala, e tutupu pea. O le uiga lea o le olaga lea e te soifua ma tatou feola ai. A o tatou faalogologo i tala fou pei ona outou faafofoga mai i ai, o le vaega o le tourism, tamaitai pule, ia, le tamaitai o Pativaine Tevita e Nari, e Nari Pativaine e Nari Tevita, ia pei o ia lena o lo o ia faatautaia ia le vaega foi ia o le tourism, ia po o latou e maimoa ma ma matamata atu e le gata o le tatou atunuu, o atunuu tutuaoi, ia, mo le silafia, ia, ma le ma le iloa. O lea la ua tautino le tamaitai pule, e le o tulaga lelei hotels i le tatou atunuu, o uiga o tagata o le tatou atunuu ua tauau ina teteva ai tagata tafafao. Ia, manatua, ou te manatua o le o le atunuu lea o Fiti, o le atunuu e tatou te tilotilo i ai e uli ona tagata. Ae ou te manatua le vaitaimi muamua na ou oo ai i lea atunuu, e le umi lava na i luga le vaalele ae tifa i lalo le vaalele taunuu i Fiti. Pe na o se itula ma ni minute, pe, ioe, e faapena. Ioe, aua e tele na ou alu i le atunuu lea, ioe. 3 tausaga o ou nofo, sa tatau ona 4, ae 3 tausaga o ou nofo ai i le atunuu lea o Fiti. E le, a e tilotilo la ia Fiti, e vala ma Samoa i lena foi vaitaimi i lona tamaoaiga. Ioe. E oo foi la i le taimi nei, e taumafai lava le tatou atunuu, a o lea ua tatou iloa i Amerika, e i ai oloa a le atunuu o Fiti o lo o i le atunuu lenei. Ioe, e pei o lea lava e tatau ona… E le gata foi la i lea, a o lea ua tatou faalogologo atu i tala, a Bainimarama, le sa fai ma Palemia o le atunuu o Fiti, a o lea ua tatou maua tala, ua molia lava e leoleo, faatinoina tiute ma faiva o leoleo o le atunuu o Fiti, ioe, ma faapea lava ona molia ai le… O lona uiga, ua le vaai le Tulafono i le umi o a foi ni galuega lelei a Bainimarama na faia mo lona Malo o Fiti, ae afai e sili atu ana mea faavalevalea na faia nai lo mea na ia faia mo le Malo o Fiti, fai mai la le Tulafono, e ave lava la oe i le Tulafono. E molia lava oe Bainimarama i le Tulafono. E le gata la o le tamaoaiga o le atunuu o Fiti, a o le atunuu e savavali ana lana Department of Police, ia po o i latou they enforce the law in Fiji, o lea la e faigaluega a lea foi department a le Malo o Fiti, e faatautaia ai ia le va, le nonofo, le va lelei o tagata o le atunuu o Fiti ma le faamalieina o le tagatanuu Fiti e feagai ma ona taitai ma i latou na, lea la e vaai atu, Bainimarama, one of the great leaders in the South Pacific, a o lea ua le foi ai le Tulafono a le Malo o Fiti. Le gata la o le tamaoaiga maualuga o le Malo o Fiti, a o se atunuu foi e mulimulitaia e lona Malo lana Tulafono, the law of the land. Ae o si a tatou amio, si o tatou atunuu, e i ai le taimi pei e pei se seesaw foi lele, o le taimi ua i luga, o le taimi ua i lalo. Luga, luga, lalo, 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 luga. Ioe. Pei ua tau faavalevalea lota mafaufau ma tatala e fai. O le aso ua sau le tala ua manaia, ua sau le tala fai mai, a la e saoloto lava Tuilaepa ia. E pule saoloto, pule saoloto Tuilaepa ia i ana mea e fai. Ae ou te fai atu la, o le maualuluga o faailoga o tagata o le tatou atunuu. E pei o nai vaega ia e tatau ona toe tilotilo totoa le tatou atunuu. Nei foi mea o tourism, lea matauina foi, o le tourism, e pei o le o tagata e o atu i atunuu nei. E i ai le atunuu nei o Amerika, e i ai atunuu o Europa, e i ai atunuu tetele, o atunuu o tagata ua faaputu, ua tele a latou tupe, ua litaea mai i galuega. O le tagata e tatau ona totonu o vaa ia, Tuilaepa ma le faletua. Ioe. O ituaiga tagata ia e tatau ona i totonu o vaa ia. Ioe. Just oso i totonu o le vaa, enjoy life. Ioe. Travel around the world. O ituaiga tagata e i ai Tuilaepa ma lona faletua, tagata ua tatau ona i totonu o meli ia, ae feoai taamilo i le lalolagi, e enjoy taimi o totoe o le ola. Ae, ioe, pasi le Malo i isi tagata. Pasi le Malo i isi tagata ua tapena e le Atua mo le, ioe, mo le Malo Samoa. Ae tasi lea vaega taua e le mafai ona, ona o le tourism, e i ai lava lou talitonuga o mea o tagata tafafao, ae mafai ona oo atu ai ma isi foi vaaiga fou e ono afaina ai le lalolagi. Leaga e i ai lava ituaiga tourist foi ie, e le o e o e enjoy le lalolagi, ae i ai ma ituaiga tourist e le gata o le faamai feaveai, a o tagata e le mafai foi ona i ai tagata faatupu faalavelave. Ioe, i isi ituaiga tourist. A o le o le o lau vaai atu i Tuilaepa, o le tasi lea tourist ua tatau ona i ai. Ioe, alu e tua, tua le lalolagi, e relax, enjoy, ia ma relax, taamilo le lalolagi. E faaaoga tupe na e ia te oe e te taamilo i le lalolagi. Ae soia ia le toe isuisu i le Malo, taoto le Malo ia i latou, ioe, o lo o malolosi mafaufauga, malolosi, ioe, mo le taimi nei, e faaauau ai tiute ma faiva feagai mo le Malo. Ou te so far, ou te le o faalogo i ni aafiaga o le Kovana o Amerika Samoa i tulaga foi e ono faaletonu ai lana taitaiga feagai ma le... E ala ona faapena le taitai ma le Kovana o Amerika Samoa, ona o there's a time limit e feagai ma lea Kovana ma lea Kovana. O le system a Amerika, ou te naunau lava ia mulimulitaia e le tatou Malo, leaga o lea sa i le a foi, o lea sa i ai i totonu o le anavatau a le Malo o lo o tulai mai nei, le vaega lea o le system a Amerika. O le a? E na o le lua lava taimi o le nofoaiga uma. O lea se i ou toe, se i ou toe mulimulitaia le vaega lea, po o taumafai lava ia le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ina ia latou laasia le vaega lea o le latou, ioe. Ae vaai foi la i Amerika Samoa, e vevesi lava tatou i le Malo o Malo Tutoatasi, a o Tutuila ma Manua, e seasea ona i ai ni faaletonu tumau faapea. Aisea? Ona e 2 lava tausaga o le Kovana, alu ese. Sui le palota, sui le Kovana. Ioe, seivagana ua toe, a. A o le system matagofie lena. Ou te tulimataia lava le tatou atunuu ma le faigamalo o lo o tulai mai. O lona uiga, e uma loa le 5 tausaga lenei o le a sau, uma ma le isi 5 tausaga, say goodbye to Fiame. Uma le taimi o Fiame. And I think that's very, that's fair enough. Ioe, i mea, that's healthy. Healthy not only mentally, and the health itself. E sili atu ona healthy le mea lena mo se taitai e tulai mai mo Samoa. Ioe. E le gata la o le healthy mo le tulaga faava o Malo, a o lo o tupu ae foi le isi taitai ma mafaufauga fou e carry on ai ioe le legacy lea o le faigamalo i ona taitai. Uma atu le isi taitai, sau le isi taitai, o la e felesi lava, ioe, carry on le legacy lea. Mai lea Palemia, i lea Palemia, i lea Palemia, after two taimi, lua nofoaiga, sui le Malo. Ou te le iloa ia te oe pe o le a lau faafofoga, pe talafeagai i lau faalogologo, pe te tuufau pea. Ou te le manatu au e tuufau le se isi e toe tulai mai e nofo i le Palemia. Ou te talitonu, e tatau ona toe tilotilo le faatuatua i le Atua Samoa i a latou anavatau ua uma ona... O le tasi lea vaega o le anavatau, o le a? Lua nofoaiga, lona uiga 10 tausaga o le Palemia faatofa i ai. Pe a umi le ola, o lona uiga e le toe sau i le palota pe afai e uma lana 10 tausaga. Ioe, seia vagana ua uma le toe tu mai i le faiga palota i le isi 5 tausaga faatoa le faaauauina ai lana 10. Ae afai e toe tulai mai i le isi 10 tausaga, e uma loa lana 10, le pei la o le mea lea na i ai nei Tuilaepa. Ioe. 23, lea la a tatou savali i le 30 tausaga o saofai mai Tuilaepa i le Palemia, fai ai ma ana faiga, sui lea mea, sui lea mea, sui le Tulafono, sui ae lea mea, ae le suia le aofaiga o tausaga e nofo ai se Palemia i le nofoa Palemia. Tautia, ioe, lea la ua tulai mai le Malo fou, ua latou filifilia i le latou anavatau, e na o le lua lava nofoaiga e pei o le system a le Malo tele o Amerika. And my hat off, ioe, to them, e tusa o le latou anavatau. Talosia ia faaauauina ma ia faaauauina, ioe, i le vaega lea. Na vavao le fono i le vaiaso na tea nei i le mea o le blacklist. Ia, po o tupe eleelea, laundry money, lea foi na vevesi ai foi le isi vaitaimi. Ia, ou te le iloa po o fea na agai i ai lipoti a Komiti, peitai ou te toe agai pea i le mea o le blacklist ma le mafuaaga i totonu o le EU i Malo o Europa, ona o le mea foi lea na vevesi ai i le SIFA, e le o se mea leaga o se mea lelei foi le o atu o kamupani e lesitala i totonu o Samoa. Ae ona o le tele o kamupani, e o atu o tagata e o atu i atunuu tele e tele tupe, e mumusu e pay tax i totonu o atunuu e nonofo ai ma run ai a latou, maua ai a latou tupe, e mumusu e pay tax ae ave e natia i atunuu e feagai la ma mea ia. Lea la e i ai le SIFA a tatou, like I said, e tele se mea leaga le SIFA, e aoga foi ma taua i isi taimi e maua ai tupe a le atunuu. A o lona pona, e i ai atunuu tagata maumea, tagata iloga e sosola atu i atunuu tetele ma o atu e natia a latou tupe i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga e mumusu e pay tax i totonu o atunuu nei. Na o atu loa, e i ai la ma isi atunuu e o atu i totonu, lesitala i totonu o le tatou atunuu and faatu ai ma latou pisinisi i totonu o le atunuu, but they don't, they never pay tax. So, o le taua la o mea ia, ioe, lea foi la e taumafai e tulituliloa o le a le mea e tau o le blacklist, o le a le mea e tau o le lisi uliuli. Na ona ou toe faatilotilo lava i ai o le atunuu i nei mea, ia aua ne i taaia faafala, ioe, aua ne i salua i lalo o le kapeta i le faafofogaaga a le atunuu lautele, ae tatau ona tatou malamalama i mea uma nei, ioe, ia aua, aua ne i aafia i le lautelega o Samoa. A o le lui lea a le tatou tautua ma le auaunaga i Samoa faafogafoga, e taua tele lo tatou malamalama i, ioe. E le faapea ua nonofo latou i totonu o le Palemene ma i latou o lo o, na sili atu loa lo latou iloa ia tatou. e sili atu foi ona malamalama tatou nei nonofo i fafo, leaga o lea e aoaoina tatou feagai, ioe, ma atunuu ma mea. O tagata la e o atu e resitala i totonu o Samoa, o tagata e o atu i fafo. E i ai foi lava isi tagata kamupani e i totonu lava o Samoa, toe resitala i totonu, but they don't pay tax. Ioe. O isi foi tagata e o atu o nono mai totonu o le NPF, ioe, ae laiti ia, ia, ia mo tupe faa, e ave i tagata ia. Ioe. Nono mai totonu o le NPF e tele na alu ai le afu o tagata nuu Samoa e fai lafoga o i latou na e ola ai le NPF i totonu o le atunuu. O le mea lena e i ai, lea foi na vevesi ai Samoa, o atu tagata i fafo, nono le fia miliona i saofaga a tagata fai saofaga a Samoa. Ae fiu se Samoa fai saofaga e nono se tupe tele faapena. E pei o nai mea e faamanatu pea ia i tatou, e tatau ona tatou tilotilo totoa ia tatou meatotino, aua ne i vaivai le vaavaai i ai. Ioe, e pei ona ou fai atu, manaia lou faalogologo i fono, manaia le faalogologo i lipoti a Komiti, tatou te iloa ai le tele o le le faamaoni. Ioe, e tele mea o lo o faia ma ou te talitonu, o le lui lea mo le tatou Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Aua ne i toe salua ni mea i lalo o le kapeta. Ioe. Aua ne i toe, ia mafolafola, lea la faatoa oo le tatou faigamalo i le talanoaina o lipoti mai le 19, 20, 20, 21. Lea la e alalaga atu le isi vaega fai mai, o a matou lipoti na na outou omaia. Ioe, a ua leva ona i ai i totonu o le Malo, e le o manino ma malamalama, lea la faatoa o atu talanoa le 19, 20, o le a le mea na le talanoa ai i tausaga ua tea? 19, 20, 20, 21, a lea ua 23. O lona uiga, pei o lea e delay laitiiti lava galuega faakomiti ma faa, ioe, i totonu o le tatou faigamalo, ae ou te piitia galuega faakomiti a le faigamalo o lo o tulai mai, toe foi laitiiti i tua le auiliili manino o tala o lipoti, ioe, pe lipoti e latou ae fai e outou, pe lipoti na fai e outou ma ioe, faaleo e outou, o le lipoti lava, o le lipoti. O le mea e moomia, ia faamaoni i latou o lo o faia lipoti ina ia saili ma saili ma saili pea mo le leleiga o le atunuu ia ma Samoa faafogafoga, ia a o taumafai ina ia manino vaega ia o le tautua a le tatou atunuu e ala i lana Palemene. Naunau lava le loto ina ia mafai ona na aoaoina lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga. Se i ai lava le tagata lea, fast needs 2/3 to make that change of the constitution to only 2 terms for the prime minister. Is that right? Is that right, Heta? Ioe. Afai e moomia le 2/3 i le vaega lena o le sui o le tausaga, e le se mea leaga ai. E le se mea leaga ai. Ae tatau lava i le Malo ona saili la le 2/3 ia pasia le mea lea. Pe fai i le 2/3 pe leai, ae leaga o le mea ua folafola i le atunuu, ia e tatau la ona fai se isi faiga e fai ai. Ma o le that's the most healthiest part o le latou anavatau, o le a? Faataunuu o si mea lea. O le umi o se taitai i se faigamalo, tatou iloa loa lea e le o se Malo e healthy ana faaiuga. Lea na tatou matamata lelei lava i ai ia Tuilaepa. Ou te talitonu, e le tatau ia Fiame ona toe tulai mai i le 20 tausaga, e uma loa lana 10 tausaga, ioe, o le mea pito sili i le Malo, e uma loa le 10 tausaga, fetaui lelei ma lona matua i lona soifua faalemafaufau, ioe, i lona iloa, ia ma lona health. E vaai i le taua o le mea lena. Fetaui lelei lava. 10 tausaga foi is a little bit too much. Ioe. mea na ala ai ona filifili e Amerika ona taitai i le 8 tausaga. 4 tausaga. O le isi, o le isi, le isi Peresetene e laki pe a tu mai le isi faiga palota na uma lea i le 4. Ae a laki mai le isi faiga palota e 8 loa full stop, uma. Aisea? O mea uma na e vaai ai le atunuu lenei. E le gata o le umi o le soifua o le ola, o le mafaufau, ia ma le, ma le umi e mafai ona oo i ai lana pulega faataitai ua tatau ona sui. Tatau ona, ioe, o le o mataulia, e tatou te, po o fea le mea e alu i ai tatou, at the end of the day, tatou te tilotilo lava i le e ou le ola lea e te soifua ma ou ola ai. O le taitaiga a le Atua, e le toatasi se tagata na te tapenaina. So within 8 years since your leadership, ua tatau ona tapena e le Atua another leader. Ioe, ua amata ona tapena e le Atua le isi leader. Ae le o le pea, e le o le tulaga lea na o ai loa lea o Samoa ma, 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 ma vivii i le lalolagi, pau lenei o le atunuu umi lana Palemia faatusa i le tupu o Peretania, umi e ese lava le tuuoti o le tupu o Peretania, ese le filifilia o le Palemia o Samoa, ioe, i lea tausaga ma lea tausaga. A o le mea sili na ona taua, aua ne i toe tuufauina le taitai o Samoa e ova ma le 20 tausaga. Ou te ioeina, afai foi ae toe, tu, ae toe agai i tatou Palemia o Fiame i le sili atu ma le 10 tausaga, ou te le lagolagoina la. Ou te le lagolagoina. Ioe. Ou te lagolagoina Fiame from now until ioe, 10 o ona tausaga. Pe afai e pule alofa le Atua e taitai i ai lona soifua ma lona ola. Ioe. Leaga e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ma e le mafai ona, e le, e le i faapea foi la na aumai le Vaega Faaupufai e tau ina aumai e faasee ai le mafaufau o Samoa i lana faiga palota. Na aumai lava i luga o le mafaufauga o le FAST, o le mea tonu lea, it's the most healthiest thing for them, for Samoa. O le a? Lua nofoaiga uma. E le sili atu ma le lua nofoaiga. O le latou omai la e aumai, e le i faapea na omai e faasee ai le faafofoga a Samoa. Na latou aumaia ma le mautinoa o le mea pito sili lea mo le atunuu o Samoa. O le a? Lua nofoaiga a le Palemia malolo. E ese le matagofie. Manaia. E atamai, e atamai, e atamai, e atamai le faatatau. O le mea faale-Atua. Aisea? Leaga foi e le oge tagata le Atua. E le oge tagata le Atua o le a saga faaalu atu ai lava lea taitai, 20, faafefea isi mau tagata, pau lea o le taitai. E ono mea mo Samoa. Mea na e poto ai le faatatau o le atunuu tele nei o Amerika. 2 au tausaga, lava si au amio. Alu oe, sau le isi. Pe afai e te toe manuia mai le palota, e faaauau lau 8 tausaga. E uma loa lau 8 tausaga, malolo le pese faaili. E te le toe alu i se palota, e te le toe alu, nothing. That's enough and enough for you. Ae te vaai la i Pelesetene a Amerika. Ah. Ae vaai la i Pelesetene a Amerika. Sole ese le taualoa i lenei atunuu. E moi a ua alu ese ae a maliu e tau lava o le lagi. Hardly hear, you hardly hear that's a former president. Pe faalagia o le president of America. Ioe. E o le aloaia ia i lenei atunuu o lana Peresetene. Pe fia tausaga e aumai lava e faaaloalogia e le atunuu le Peresetene, ae a oo foi la i le history a lenei atunuu, e mausali le faavae mai lea Peresetene i lea Peresetene i lea Peresetene e oo mai ia Joseph o lo o tulai mai i le taimi nei. Mea faale-Atua mea ia. Mea faale-Atua mea ia. Ioe. A o si mea tatou lea na i ai nei, lea la faatoa talosia ia maua se taimi e maua ai le 2/3 pe afai e sao o le 2/3 faatoa mafai ai ona sui le faiga lea. Ae a mafai ona sui i se isi lava faiga, ou te lagolagoina ma e to lou pulou i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa pe afai e mafai ona latou suia le mea lea. O le a le mea? Na o le lua lava nofoaiga a se Palemia ma malolo. O se mea sili lea ona taua i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ma o se atunuu sili ona taua Samoa le atunuu e, pe a mafai e fai ona o tatou faatinoina. Ia, o lea foi ua fai mai ia, I agree with you Tuilaepa, two terms, you are enough for the Prime Minister. Absolutely. Ou te le, ou te talitonu i le mea lena Neville, thank you. Pe a Rio po Wesi, manaia le faasoa, pe a Rio pe uma, ah, tatou foi lea, ia faafetai lea na tatou feiloai i le Civic Centre, faafetai, mai Alaska, right? Ia, alofa atu mo oulua ma le nofo alo. Manoli Hall, e le manaomia se 2/3, e manaomia le lua paeaiga ma sui le Palemia ona faigofie lea ma filemu, leai se pisapisa o. Na, ia o lea foi la e ese, o lea fai mai le tamaitai o, ioe, e le manaomia se, se, ua ta le iloa la, ioe, pei ona ou fai atu, e le o se loia, ae e tutusa uma lava tatou. Ioe. Moni fai ma sui ma le kupu o le na, ioe. Faafetai Laumua, manaia, manaia foi le fesoasoani mai. Just like American Samoa, ane, ioe, faapena foi, leaga foi o le system a Amerika e alu ai uma ai ona territory. Ioe, e solo e alu uma ai lava, e te vaai foi la i lenei atunuu, e ese le, e vevesi foi tatou Samoa. Si nei ata mai Samoa ae faatusatusa mai ia Amerika fai mai e fetau ia Amerika. O Amerika, o le system Amerika, e tulai mai loa le le Peresetene, e sau atoa le Peresetene ma aumai lana, ioe, ia lana ofisa. E sau atu. A o le mea la lena lea na faafaigata le tatou atunuu i Samoa i le taimi nei. Ioe. Mea na lea, a na faapea e o atu le FAST ma avatu atoa CEO e mananao ai latou, ua leva ona uma le vevesi. Ua leva ona uma le vevesi. Leai ma ni sipai le tele o le mea sipai le. E i ai le mea malie, e i ai lau malo se taimi lata mai. O le tamaitai, sa faigaluega, fai mai na appoint ina ia e le faigamalo uma atu nei, na faigaluega i totonu o lo tatou atunuu. Ma very interesting ma talanoaga ma lea tamaitai. A o le tamaitai sau mai Amerika Samoa, ae na faafaigaluega e lo tatou atunuu as a spy woman, le a le tau na tau mai le tamaitai, na faigaluega ai i lalo o le taitaiga. Se taimi la muamua, ma te, ua uma ona ou talosaga i sau, ma te talanoa atu i luga nei, se i faamatala pea, e pei o ia na faaaoga e le i lalo o se payroll a le Malo, o le tatou Malo, ae pei na totogi under the table. E te manatua e te totogi loa under the table, ia e i ai ituaiga mea foi ia e unknown a tatou, a o lea la pei o lea ua come out le tamaitai lea ia ma talanoa mai, se taimi ma talanoa ai, pei e na faaaogaina na ia e le faigamalo e alu e e alu e approach ia le au maumea, le au big shot a le tatou atunuu, e totogi mai a latou aitalafu. Ioe, ia e faamatala e le tamaitai lea, e alu atu e, ioe, from what year? 2000, e le i mamao tele atu, i lalo o le leadership a Tuilaepa. E i ai se taimi o le o lata mai, ia ona ma talanoa atu lea i luga nei ma le tamaitai. Ou te le tau atua lona suafa, ioe, a o le tamaitai, o le tamaitai e alu atu i Tutuila e alu atu i inei i Amerika, ia ona, ona, ona ona faafaigaluega lea e le tatou faigamalo talu ai i luga o ituaiga tulaga, o ia e alu e collect na te ai tupe a le au big shot a le tatou atunuu, ioe, e na te aumaia ia e aoao mai aitalafu, e le o ni tax, ae pei se i sau pea le tamaitai na ia faamatalaina lea. Very important. Taua ia. Taua ia o nai mea faapea. Ia pei o lea faatoa amata mai ona talatalanoa mai nei tagata i tulaga na i ai lo tatou nuu, and she just realized how corrupt our previous government. Ioe. E ne galo se taimi o muamua po o se taimi o le vaiaso fou, ia ona maua lea se ma avanoa. Ia, that's what you call a coast employee. Ia whatever, whatever Neville, po o le a lava le ituaiga tau e tatou te... Ae i ai se taimi o muamua o le tamaitai, o lana job description na tau mai, o ia o le a spy woman, ua galo, ua galo ia te au. E le i lalo o le payroll, na nofo i le 7 bedrooms house i se vaimea o le Apia Park, po o fea le fale o le pule o le pule o le Talofa Air o Samoa Air. Ioe, faamatala uma mai tamaitai i mea uma ia. Na nofo ai, na avatu ai ia faanofo i ina i le fale fitu potu moe, ae na o ia, ioe, na nofo ai i totonu o le fale. Matautia ia ituaiga faiga, ae o lana tala lena, e maua lona totogi tele cash, e le i totogi siaki e le i totogia i se payroll, ioe, ae pei e faapena, e pei e alu e faaaoga lona lalelei, e faaaoga lona tino, e faaaoga, ioe, e alu e feagai ma tagata nei, ia ona na aoao mai lea o tupe ia, ioe, pei e aitalafu ai tagata, ia ou te le o iloa po o le a tonu, ioe, ituaiga, ou te le iloa po o le a tonu ituaiga tau e tau ai tagata, pe ni tupe aitalafu pe ni tupe, ae fai mai le tamaitai, e sau e i ai le tagata e sau ma le 30,000, 50,000, ioe, e oo lava i le 100,000 tagata e alu atu ma ia e sau e aumai e tagata na alu i ai i totonu. E i ai le bodyguard na avatu e faigaluega faatasi ma ia. Ua ou faalogologo atu, ae sole, se o mea mafia mea alii. Ae lelei lava, se i o ma talanoa atu i luga nei, ia, ou te tau le talitonu ai, ae peitai, ua faamatala mai e le tamaitai, e faamatala mai igoa o tagata na latou faigaluega, ae o le tamaitai o le tamaitai Tutuila ua leva ona i Amerika. Se i ai la se taimi o muamua, ia ona taunuu mai lea i luga nei, na te faamatalaina tonu nei faiga, pe faapefea ona tulai mai, ioe, pe faapefea ona maua nei ituaiga ituaiga. Ou te nofo lava ma ou pulapula atu foi lele i ai, ioe. Ou te le iloa ea pe faapefea pe o le ataata pe I don't know. Ia, o taeao ma te talanoa atu ai ma Malo, e i ai au malo taeao. One of them, ia, o le susuga ia Seiuli Jesse Sapolu. Ia, e maua se avanoa ma te talanoa atu taeao. Ae confirm nanei, ia, ona o le se i tatou laa mai e tatou malo i Amerika nei. Ioe, le a foi se view i latou e le gata o i latou iloga i taaloga i lenei atunuu, a o le a foi sana vaai faapolokiki ia Amerika lava ia, e mataulia foi, o Amerika e pei e taulai i ai le vaai a le lalolagi. Pei e tilotilo i ai le vaai a le lalolagi. Tasi le isi mea malie i le faamatalaga a le tamaitai lea, na ia taua ai le igoa o Faiesea. Ioe. O le mea lea pei o mea ia ua ou talitonu ai, taua, e malamalama lelei i tagata faigaluega o le tatou atunuu. O le mea na fesili atu ai lea o Faiesea ia te ia, e faapefea ona, na piki oe e le Malo i lea galuega, a o lea e tele matata popoto ma matata fai faailoga o le atunuu. A la e i ai Tuilaepa. Ioe, ua ou pupula atu ai i le tamaitai po o le mea ea, peitai, faamatala mai, faamatala mai e le tamaitai le natura o tatou le Malo Tutoatasi, sole, sa ta fanau ai i le atunuu e sao lelei lava mea ia e faamatala mai. E sao lelei, o tagata ia e faamatala mai, o le leoleo na la feoai na faaaoga o le body, as a bodyguard for her. Ae sole, ae lau lea tau oo se i sau lava ma talanoa atu. Na ou fai atu, e te loto tele ta te talanoa. Fai mai e leai se mea o i ai. Ou te lau alu atu e talanoa, leaga o lea I finally realize le corrupt o le mea na ou involve ai. Ioe, lelei la, ia se i mautinoa se taimi o lea vaiaso se i faamautinoa mai, ia ona tatou na aumai lea i luga nei e tatou te pei o lea la ua ou manatu e aumai pea ni Malo Amerika ia, o tagata Amerika i inei i le atunuu nei, ioe, nai lo le tau, se i tatou faalogo vaavaai lelei i le polokiki, i le polokiki vaai foi i tagata ua leva ona nonofo i lenei atunuu. E le gata o le latou vaai i le lautelega o tagata Samoa feagai ma lenei atunuu, e le gata o le itu polokiki, o le itu o taaloga, o le itu o le soifua maloloina, ia, se i vasai ai foi le faalogo ma se i vasai ai le vaavaai ma le maimoa mai a le tatou atunuu i tulaga faapea, manaia e te iloa. Mea lea na aumai nei, lea manaia o le, o le, o le tala lea na ou faalogologo i tatou news mai Samoa. E taua le mea o le talanoaina e le Palemene o masini, masini faamama toto, tama foi ia e fai ai le dialysis. Ae fai mai la le Minisita o Aoga, e ese le manaia solo mafaufauga o lea toeaina. O le mea moomia, o le masini lelei lava e tatau, o le mafaufau. Tatau ona toe tapena muamua le masini lena a le tatou atunuu. O le a le masini? O le mafaufau. A lelei le mafaufau o le tamaitiiti ma sao le mea e toe foi e ai ai, ioe, ona le moomia loa lea e Samoa ni masini faamamatoto. O lona uiga, toe foi lava Samoa i ona fua o ona eleele. O le mea lea e ese le manaia o le polokalame lea o le $1 miliona. Ioe. Aua tatou te toe faamoemoe, ia o le alaisa sole, o le isi meaai numera tasi lea o lea e faasa mai e lata fomai, soia sole e te toe ai alaisa paepae. Soia e te toe ai na mea o le alaisa. Ae pei o lea e pei e vevesi le tatou atunuu pe a sioti le alaisa ma le falaoamata. Ae fai mai le FAST, se o e toto le ufi, o e toto le talo, toto meaai, toto le tamato, toto, o meaai taumafa i le meaai paleni. O le umi foi lena o ona ola, ma le moomia ai e le tatou atunuu ia se mea tau masini faamama toto. Number one le faalogo ia lea saunoaga faapea. So o mea ia e tatau ona aoaoina ai tatou. Ioe. Ua, ua, e fai o le corrupt o le mea na i ai lo tatou, lea la e omai nei ia followers a le vaega ia, ma taumafai e faapipii label le Malo o lo o i ai i le taimi nei i le corrupt le, leai e le corrupt le Malo lea, ae o le uiga lena o lau tautua, e tuitui pea, tuitui pea i le Malo o lo o i ai i le taimi nei. Ou te le siia outou ma faatietie i se masalafa, ou te, ou te luiina outou ina ia aua, aua, aua ne i outou oo i le corrupt lea na i ai le Malo talu ai. O le mea lea, e le tatau ai ona ita i lau tautua ma lau auaunaga le faigamalo, le Tamaitai Palemia ma i latou uma, ae tatau ona fiafia o lea e i ai se polokalame e luiina i latou ina ia aua lava, ioe, aua lava ne i label-ina faatasi le corrupt o le Malo talu ai ma outou. E pule lava la pe label outou i le corrupt, ae a outou iloa o lea tou te savavali i le mea moni ma le mea sao, ia o le a la le mea e popole ai? O le a le mea e popole ai pe afai o lea e sao le mea o lo o savavali ai tatou? Mea sili lena ona taua. Aoao a tatou fanau, ioe, i le lelei o le mea e ai ai, toto a tatou fualaau aina, sua le palapala ma le eleele o Samoa i ana faatoaga e vaivai ai le faatalitali i le taga falaoa mata a le palagi ma le taga alaisa a le palagi ma meaai tuuapa a papalagi, a ua fai lava mea i totonu o le lio o le tatou siosiomaga ma mea sili ona maua ai le taumafa paleni. Taumafa paleni e le moomia ai e Samoa ia mea tau taga alaisa, falaoamata, meaai tuuapa, ia ae toe foi ai le tatou atunuu e le toe moomia e Samoa se masini faamama toto. Pei o le mea lena lea na talanoa i le Palemene i le aso nei, mavae tatou foe se i vasai tatou foe foi mai, faaauau le tatou tautua o lo o toe pea le tatou taimi usi mai lau faafofoga. E ukulele. You're right. Thank you. Ioe, faafiafiaga o fepesu filoi ina ua avatu atu taimi 10 minutes after 10 at night. Lea ua po matou i nei ia ua i le aso 13 o le masina lona tolu. Lea ua faasolo atu ina lata atu foi tatou ina uma lenei tausaga faamalulu atu faisi tuai o le tautua ma le auaunaga faamalulu atu foi ia i latou paaga ma uo a le tatou polokalame masani ua taua o le saafi a le faioa ia ona ua le mafai ona gafatia ia e le tatou auauna le fetalaiga ia Soifuaina ia le tautua o lenei afiafi ona o lo o faagasegasea. Ia manatu tatou te feiloai i le Aso Faraile ia ma lana fetalaiga ia pe a pule alofa le Atua e taitai ai lo outou soifua ma lo outou ola. Ia o lea lava e taumafai e faaauau le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou e taua i lou soifua ma lou ola ma tatou uma o mea lelei e faaauau. So o se mea lelei lava e finagalo i ai le Atua, o mea na e tatau ona o tatou faaauauina. Taua i tatou tala fou mai Samoa, tasi le aafiaga tele ua oo i ai e tusa ma saunoaga a le Tamaitai Pule o le Tourism a Samoa, ua toatele i latou agavaa feagai ma tiute ma faiva o totonu o faletalimalo ma so o se mea i le atinae o Samoa, ua fia maua le tupe vave. Ona tuua loa lea o tatou laufanua ae o atu i galuega faavaitaimi. Tasi lea mea ioe, e tatou te tilotilo i ai, leaga e tatou te talanoa loa i avanoa, ioe, e seasea se tagata ola mafaufau i se, ioe, i se leleiga mo tagata lautele. Ioe, o le vale le tagata ae mafaufau i se mea e lelei ai le lautelega o tagata. E oo foi ia te au, tatou uma, ioe, e te matuai e faavalevalea lava pe a o taoto mai se opportunity e te maua ai tupe tele just for you yourself, for me myself. E te faavalevalea la, a e nofo e fai le mea foi lele faapea o lea e manaomia oe Samoa, e te nofo e fai le mea lea mo le atinae ia manuia ai Samoa atoa. Sole, o tatou o vale ae tatou faia le mea lena. Ioe. A o mea i tonu lava lea e finau ai le Malo i le taimi nei. Ioe. Ae e ala ona ou talanoa i le mea lea, e fai si faigata tele, leaga e ala ona manaomia e le tagata individual le mea o le tupe vave, selfish, e moomia e le tagata mo ia lava. E le mamao, mamao, mamao ma le mafaufau o le tagata ola le nofo e sua le eleele ma tautua mo lona atunuu ia manuia le lautelega o Samoa. Pau lava le mea, fia oo i fafo, atinae au ma lou aiga. Tasi lea mataupu silisili e le faigofie lona faamatalaina. Ioe. E le faigofie lona faamatalaina. A o le mea tonu lava lea, lea e finau mai ai le Malo i le taimi nei. O i latou ua fia tausaga o aooga faaleoleo, fia tausaga o aooga faafomai, fia tausaga o aooga faafaiaoga, fia tausaga o aooga faapalama, fia tausaga o aooga faa ma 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 ma. Ioe. Ae na ona sau o le valaau o le mea e manuia ai na ia, le kea loa ia Samoa, ae alu e fai le mea e manuia ai atunuu tetele ua leva ona manuia. E le faigofie ona faamatala si mataupu silisili lea. Ioe. O lea mea la lea o lea e tulei mai pea e le Malo i le taimi nei, tuufaitiitia le mea o le individualism, mafaufauga faa-individual e mafai ona, ae a tuu mai in the reality, e faigofie ia te oe, e faigofie ia te au, le mafai, e faigata. E faigata, aisea? Leaga pau lava lea o le mea e ala ai ona sulu le tagata i galuega faavaitaimi, o le tupe vave, vave le atinae, vave ona develop lona aiga. Ioe. A o le aiga la o le tagata lea e alu, e tu i le uaniu, e tu i le ea, Leai e tu i le laueleele o Samoa. Ioe. E le faapea e tu lona aiga i luga e emoemo ai na o lona, na o lona aiga i luga o le ea. O lea e tu i lalo i i. E tu, ioe. E le, e, o le, o le polokalame lava ia e fuafua mo tagata ua matua le agavaa, le maua se galuega i Samoa, le lelei se aoga, leai ma se, leai ma se trade, leai se trade foi lele e aoga ai mo le development o Samoa. O lona uiga, o le tagata tonu la lea, tau na oso le vaalele ma alu. A o oe lea na i ai le trade, ioe, o tagata ia e faamoemoe i ai Samoa mo le lumanai ma le manuia lautele o Samoa. Please stay behind, stay put. Ioe. Nonofo ea e atiae le atunuu, ae o i latou ua matua leai lava se agavaa, leai se trade, le kamuta, le faiaoga, le leoleo. Ia latou la ia na o le maumau o le ea ma omoomo ai le atunuu. Tagata tonu ia e tatau ona fai pepa oso o le vaalele, alu e faaaoga, omoomo ai le kogaapu ma omoomo ai le kogapea. Ioe. Ae le o le o o latou na alu ai tupe a le Malo e faaaoga, ia o e fai, ia maua le trade. O tagata na, lea la e fai mai le pule o le tourism, o tagata ia e nonofo mo le development o Samoa. Ae pei ona fai atu, tatou te o loa i faamataupu sisili mea tau o le alu o lou nofo e tautua le atunuu, a le emoemo mai faapea i i, come and get me, I can give you $100 an hour. Emoemo mai i le tama lea, a lea la te nofonofo i le $10 i le itula. Emoemo mai i, emoemo atu. A o lea la e fai mai oe lea na fai lau lei e lau trade. Se nofo i le $10, fai lau tautua mo le atunuu, mo le lautelega o Samoa atoa. Ae emoemo mai i, sau, avatu le $100 i le itula, e te alu e develop ai lou aiga. E leai sau mea e maua i le $10, vaai la i le tele. O fea la e nofo ai le mafaufau o tatou? Samoa, po o oe ma lou aiga. Lautelega o Samoa atoa, manuia Samoa atoa, ona o lau, o lau galuega, po o lou alu e aumai le $100 i le itula lea, e develop ai lou lava aiga. Tasi lea mataupu e le o faigofie ona faamatala i mafaufau o tagata i le lalolagi lenei, aemaise lava tatou Samoa. Aisea? E ese le, mo le individualism, e ese le, e faapito le mafaufau. It's me, it's me, me, myself and I. Uma, full stop. E te lē mafaufau i le isi tagata. Pau lava lea o le mea, e taufetuli o le moli pupula lea fatu lou aiga, a uma lou aiga, full stop, uma. E faafefea le Atua lea, o le, o le a le ituaiga mafaufauga, ioe. Na tatou oo mai loa laia lea fai mai, fai mai le aoaoga a le Talalelei, faamuamua aiga. E faamuamua aiga. A o filifilia oe e fai ma faipule i le taimi lenei, e work le mea lea o le faamuamua lou aiga ia te oe. A foi la, e te alu atu loa ma le faipule o le Minisita o le, e te naunau i le system lea e sao lelei ia te oe, faamuamua lou aiga. E te alu atu lava ma le ituaiga mea i lou mafaufau tutoatasi lea, na o oe ma lou aiga. O le mea e te saili, eli lava si au pu i totonu o le Malo e fatu ai lou aiga, faatu ai le mansion, faatau ai le taavale. Te le popole i tagata na palotaina oe e te tu mai i i le nofoaga. O le tele lea o le aafiaga o le ituaiga mataupu lea. Ioe. E le se mataupu faigofie ona faamatala. E le o se mataupu e faigofie ona faamatala le atunuu e. Ioe. E oo foi i le taimi e faapena uma lau fanau matou te talanoa e pei e finau faapena. E ese lou mafaufau i mea ia. Ioe, e te iloa, o galuega e te faia, ia ola le isi tagata. The bottom line, ia ola le tagata i se mea e te faia. Not only your wife, your kids e ola ia te oe, e faamoemoe le community i mea e te faia. Ia ola isi tagata i mea tatou te faia. O le manuia o, o lou aiga ma lau fanau, e faamanuia e le Atua from nowhere. E tete'i ia i le fau, le fausoloi o manuia pe afai e a, tatou te faamaoni, tatou te galulue e le gata ina fatu lou aiga, e fatu isi mea e manuia ai isi tagata. O le fatu atoa lena ma le ola o oe ma au ma tatou uma. Afai o oe o le tagata lotu, o lena le lagona. Fai se mea e te iloa e manuia ai le isi tagata. And that is God's will. In my mind, finagalo alofa lea o le Atua. Ia, ia manuia le lautelega o tagata ia te oe. E aua ne i, aua ne i pumoomoo le vaai na o au ma lou aiga ma lau fanau. Ioe. Mea la lena e fiu e emoemo atu le $10 i le itula e te nofo ai, stay behind, e develop Samoa. E emo mai loa i i le $100 i le itula, fai mai loa le alii lea na aoga i le fia tausaga o aoga faapalama, ai, o le a lau mea e maua i i? Alu e aumai le mea lea. Lou mai le ulu mamao. E aumai e a? For me, my family. E le se mea leaga ai lou tausi ou matua. E tausi ou matua, ae te iloa ia fai se mea e te iloa, le gata na tausi ou matua, a ia e fesoasoani ai i le isi tagata. Ioe. O le feau le ese le faigofie. So se, so, so se feau faakerisiano lava, e faigata ona faamatala le mea lea. E le se, e le se feau faigofie ona faamatala. Ioe. O le mea o le a? O le manuia o le isi tagata i galuega a tatou. E fia vevela vevela foi ia le faifeau na te faamatalaina le mataupu silisili lea, e alu loa gase. Aisea? Leaga it starts from me, it starts from you. E amata mai ia tatou. Le mea o le a? Le mea o le fai o le mea e manuia ai le isi tagata. E le faigofie. E faigata. Ioe. E le faigofie na faamatala le mea. E mafaufau, e challenge soo au e lau fanau i le mea. Ioe. E faigata. E mafai foi ona tatou omai fai mai se faamuamua le aiga. Yes! Leai lava se vale e faamuamua le isi mea, e faamuamua uma lava o tatou aiga. But o i ina, e tatou te o ai lava ma that's very narrow minded. Tatou te o ai lava ma le mea lea e faapito lava le vaai na o oe lava ma lou aiga. Ae a faapefea la pe a tagi mai le Malo, omai ni toa o le atunuu, ua leai ni tagata faigaluega, tuu le $100 lena i le itula, ae na o le 10 itula le tupe a le Malo e totogi ai oe, sau e fai oe ma teine tausimai, ia ola mai le atunuu ia te oe. O oe o le vale pe a e take ina le avanoa lea, a la e emoemo mai le $100 i le itula mai Ausetalia, e te alu atu e lou mai e tausi ai oe ma lou aiga. Faafefea ona faamatala mea ia? E le faigofie. Ioe, e le faigofie. A ia o tatou manatua, o outou aiga ma o tatou aiga ma lou, lou fale ma lou fale ma tatou aiga, e le o tutū i le va o le sami ma le laueleele o Samoa. O lo o tutū i laueleele o Samoa. E le, e le papau, e, e, e loloto ia mataupu. E le ni mataupu faigofie na tatou faamatalaina. Aisea? Leaga e o faatasi ma actions. E le faigofie. E le, e oo foi ia i latou o lo o talaia le talalelei. Malamalama lelei i le mataupu lea ou te talanoa atu ai. E le se mataupu e faigofie lona faamatalaina. A o le mea tonu lava la lea e taumafai mai le faigamalo i le taimi nei, se omai, o na o outou na e tataa i le taulaga, le mea o le tamaitiiti tafaovale la e le aoga i se aiga, le aoga i se atunuu, o i latou tonu la na oso le vaalele alu. Ioe. Oe a, oe tau le apu ma tau le pea ma aumai e fesoasoani i aiga. Ae afai o oe o le faiaoga, ae afai o oe o le leoleo, a o lea la ua tuu mea ia na e aoga ai, ae alu. Aisea? Selfishness, e faapito le manatu. E ala ona alu, for himself, for herself. E le o alu e manuia ai Samoa. E sao le vaaiga lautele o le remittance. A o lona ia le mindset atoa, lau nofo ai lea tamai totogi e ola ai le matou aiga, ou te alu. A o le lautelega, e le fou, e pei e fou le isi mataupu lea ou te talanoa atu ai. Leaga o le mataupu e tatou te talanoa ai le ioe ma le leai. O le lelei ma le leaga. Lea la ua tulai mai le mataupu lea, ua oge tagata faigaluega o le atunuu feagai ma lona eleele. Aisea? Ua tafafua uma i Samoa. Lea foi la ua aumai le pule a le Tourism, faaletonu tagata galulue hotels ma tulaga uma o le tourism, ua o tagata i ai trades faapitoa mo mea ia, ua o i galuega ia e emoemo mai, ioe, e faatosina ai le manao ma le mafaufau o le tagata ma matautia lena o le mea tau individualism. Ioe. O le matautia lena o le mafaufau o le tagata e manatu ifo lava na o ia. E faapito mafaufauga. Ioe. E manatu ia lelei lava na o ia. Na o lou aiga ia i ai le toga falesefulu i totonu o le nuu. Na o lou aiga e tofu le tamaitiiti ma le taavale i totonu o le nuu. Ioe. Ae vaai, e mafai foi la ona vaai mai le tagata ia au, o le matua ou faafiapoto lava ma lau talanoa. Ae i ituaiga mataupu silisili lea ou te talanoa atu ai, e le faigofie lona faamatalaina. E le faigofie. Aisea? Leaga o le auga atoa o le faamoemoe o oe ma au, ia ola le isi tagata ia te oe. Po o lou tamā, po o lou tinā, o le faamoemoe, ia ola le isi tagata i se mea e te faia. O le mea lena ou te fiafia ai ou te galue i mea ia tau community. O le mea lena ou te fiafia ai i mea ia. Ou te le i oso pogisa i ai, na ou oso ma lou malamalama o lou valaauina lea. Ioe. Not so much o au. Ioe. Manuia lau fanau, ua ola tamaiti, lelei o latou aiga. Ioe, o le a au? O le a taimi o totoe o lou ola? Ioe. O le a se mea tatou te faia e mafai ona ola ai le isi tagata? Na ola tupu ai se isi organization, tupu ai se isi ma, ioe. E mafai ona tatou fesoasoani mo le Malo, e mafai ona tatou fesoasoani mo tagata o le community e ese mai o tatou aiga ma tatou fanau, e le o le mea taua lena. E le o le finagalo lena o le Atua. Ou te le iloa. Ioe. A o lona taua lea le tatou atunuu, aua ne i pumoomoo le tatou vaai. Ou te fiafia, tasi lea mataupu taua e tulei mai e le faigamalo i le taimi nei, e le o fai mai e taofiofi tagata faigaluega. A mea o le ula lea, e manuia ai nuu ma afioaga, ae ave le tagata e tatau ona ave. Nofo le tagata e tatau ona nofo e develop le atunuu. Not only to develop your own family, but at the same time you developed the whole country. A o le tamaitiiti o la e taa, le aoga, le faigaluega, leai se trade, le usitai i matua, se oso ia le vaalele ma alu. Alu e faaaoga lou malo vale lena. Ou te iloa le tala ina ua ave Iesu ma fetaui Iesu ma Paulo. Na alu lava Iesu e faafetaiai Paulo i le ala i Tamaseko. Fai mai, pe a toe faamatala i au lava upu, fai mai le tala a Iesu, Paulo, ua lava lou malo vale. Ua lava lena malo vale, ae sau e alu e faaaoga tatau lou malosi. Faaaoga tatau le atamai, le toa, le tino malosi, a maumau sole. Ua lava lena, lava lena, le mea e te saua ai ia te au. O le a le mea e te saua ai i le au kerisiano? E le o lou saua ea lena ia te au. Ae le o oe ea o se tagata tino malosi, tagata malosi. O le a le mea e te le sau e faaaoga tatau lou toa ma lou atamai? Na ona aapa mai lava o Iesu tagoimata tauaso. Seia oo ina, ina ia toe pupula ma faapupulaina e Anania ma fai atu, Taulaia e le faaaoga tatau le malosi. Faaaoga tatau le malosi. Ioe. E faapena tupulaga o le tatou atunuu e le o aoga i se feau. Le aoga i se aiga, se feau o le aiga, le aoga i se isi mea. Fai mai Iesu ia Paulo, sau, sau e alu e fai le mea lea e te aoga ai i le talalelei a le Alii. Aua e te maumau fua lou taimi i te tietie solo i lou solofanua ma saisai solofua tagata o lo o agai i le soifua i le Alii. Sau i e faaaoga tatau lou taimi, faaaoga tatau lou malosi. Ona uma ai loa lea o le suafa suia ia Saulo ia Paulo. Ioe, tagata aoga. Afai la o lena e te faalogologo mai e te tafao i le atunuu ma soli ae le palapala ma soli, a manava manava le ea, a sioki ai ma le ea, a faapefea se ea ma isi tagata aoga o lo o feola. Ioe. A soli soli i le eleele la, omoomo uma le eleele, manava atu ma le ea, ma sioki atu ai ma le ea, o lea e fia manava isi tagata. Ae leai se aoga. O le aoga la o oe lea, oso le vaalele, ma e alu e tau le apu. Tagata tonu na o lea e fia maua. Ioe. A ua le aoga i se feau a le aiga, le aoga i se mea mo le Malo, lena. Fai mai Iesu, aua le faaaogaseseina le malosi. Aua le faaaogaseseina. Oso le vaalele ma oso e tau le apu, tau le pea, tau le strawberry, tau le mea aoga lena. Tusa po o a au video e te alu ma fai mai o, lena. O ai foi le gosialii foi lele e fai soo ana video Joe. Ia, po o le a ituaiga video e fai e lena tama, ae a o faaaoga tatau lona malosi, mea taua lena. O le malosi o lona aiga, e le gata i lona aiga, a o le remittance for the whole country. Ea, e le sao le mea lea e taumafai atu ai. E le sao le mea lea e taumafai atu ai. Ioe. Mea tonu lava lena. O le feau taua lena na tulei e Iesu ia Saulo. Saulo, si au uo e, e le o au ea lea e te saua i ai. Afai ea seia tau i fea? O le a saga fai atu lava lou le mafaufau, o ai ea e te saua i ai? Saga fai i fea? Sole, o le matua malosi maumau fai faavalevalea le malosi o oe lea e fai. Se i vaai i lou tino tele, mamaso, umi, laulauā, a o le pau lava lea o lau mea e fai o le saisai o le au kerisiano ma lafo i le falepuipui, tafasi ma fasioti tagata. Afai i sa fai i fea? O ai e te faia i ai ia mea? E te le iloa o au lea e te saua i ai. Ia lena, le tatou tupulaga e tafafao vale nai Samoa. Sau talafou, molia ae lea, amio valea ae lea tamaitiiti, fasi ae lea tamaitiiti, toso atu lea teine, amio valea atu i lea teine. Ioe. A la faafefea ona fai? Outou ia, outou tonu lava ia le faatau i le tala a le Malo, feosofi, ia a o le a la faafefea lana alu pe a faapea e le lelei le record i le Ofisa o Leoleo? E faauta la i ai. Se faauta la i ai. Ia o tasi isi tagata laulauvavale laulau, o tagata la i Samoa. Po o aoga i se feau, po o aoga i se mea a le Malo, po o aoga i se mea, a leai sou aoga, tuu le Facebook, oso le vaalele, alu e tau se apu. Alu e faaomoomo le malae, le togaapu ma le togapea ia oe. E aua le maumauina le taimi lea. Ioe. Aua le maumauina le taimi ma le ea. O le agaga tonu lava lena o le faigamalo o lo o i ai nei. E leaga. E leaga le manatu o le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. E le vaoia faigamalaga, ioe, o galuega faavaitaimi. E le o vaoia. A o le faamoemoe, ia sao le tagata e ave. Ia sao. Ioe. Ave le sauro se i sui mai le igoa, ave le sauro se i sui mai le igoa mai o. Aua le avea tagata aoga mo le development o Samoa. Ia lea la ua sa'i le tamaitai pule o le tourism. Leaga hotels, aisea? Ua leai ni tagata tamamai faapitoa ia i latou i serve ina malo ma faia le atinae i totonu o hotels. Ae saili ane o fea? A la e tau apu. Ae a lana alu e tau apu? E tele atu lana tupe e maua i lana taugaapu nai lo i i fale ia. A le faigata ia ona faavasega. A ta fai atu nei son, se nofo i i e te alu i o na e i ai le trade ia oe e te alu e lelei lau gaugau i e afu i hotels. E pau lava le tala a lou son e fai mai ke au dad, Kevalea, o lea ou te alu i o e tele le tupe e maua mai o e tausi ai oulua ma le tatou aiga. Ona ou fai atu lea lea, aua te popole lea ma te ola i le ola a le Atua, ae o lea e moomia oe i le hotel. Faafefea ona faavasega ituaiga mea ia? Faafefea? E faafefea ona faavasega ituaiga mataupu e anagata sole na talanoaina? A o i tonu lava e taoto ai le manino ma le moni e mea tau o le A la O F A. Ioe. E le o le maualuga o le tupe, a o le nofo e faatino lona tomai aoaoina e tautua ai le manuia ai le Malo o Samoa. Ituaiga manuia na e faigata ia, faigata ia ona talanoaina. A ou fai atu nei i lou atalii son, se nofo i ina ua lava si, ioe, 5 itula i le itula e te faigaluega ai, a na e aoga, o au o le tama valea, pe a la e maua mai le avanoa i lou atalii, $80 i le itula i i, a lea ou te fai atu i lou atalii, se nofo i ina o la e manaomia, they need you. E moomia oe i ina. E te alu foi oe i le la $80 na aumai lava laia le... E valea ta ita i le tama sole ata fai se faatonuga faapea. Matuai ota valea lava. Faafefea ona faatusatusa le $5 i le itula ma le $80 i le itula. The same trade e maua, $5 i ae 100. O i ina tonu lava le mea lea e avatu e le tatou tautua. Ioe. O fea e taoto ai le mea tau o le moni o le alofa? Faavalevalea ia o ia mea pe a ou fai atu i lou atalii, se nofo i i, nofo i ina son, e moomia oe i ina. Sole, I will be a fool. Pe a ou fai atu i lou atalii, stay there. Stay there, ua lava lena $5 tatou te ola ai. Ae faafefea ona faavasega mea? Faafefea? Pau lava lea o le tala. O le, o le finau mai o le tatou faigamalo ia, mo le, ia sao le tagata e tatau ona ave, ae nonofo i latou ua aoaoina lelei mo le manuia lautele o tagata o le atunuu. Faigata ia, e le faigofie, e le ni mataupu e faafaigofie ona faamatala. Ioe. Ae a oo ina o tatou malamalama i le mea tau o le A la O F A. E leaga le tatou o le malamalama. E lelei ona tatou malamalama. Tatou, tatou te faia le malamalama loa mea. Na, na ou faamatalaina anapo le tala le, le loomatua foi lele, faitatala, faitatala le loomatua i le Facebook a lana tama teine. E matamata le loomatua, pe uma lana tama e fai lana uo tama. Ioe. A vaai atu le loomatua, talanoa, tali mai le tama. Talanoa atu lana tama teine, tali mai le tama. Le umi e vaai atu le loomatua, alu alu se tala a lana tama, e fai LOL. Ioe, LOL. O tala uma a lana tama, LOL. Ia tali mai lana boyfriend, sau le tala, po o le a le ituaiga tala pe faapea I love you, LOL. Ioe, e tilotilo tilotilo le loomatua, e le malamalama le loomatua. Le a le LOL lea e fai mai le loomatua i lana tama, se aula, le a le, le a le LOL e faifai lava lau tala fai mai la o la, la o la, le a lea la o la, what is LOL stands for? Fai mai le tala a le teine, Mom, LOL stands for lots of love. Lots of love. Fai mai lo masino, oi, kalo fai si au tama. Ae oo i le afiafi, ae maua mai le text a le loomatua i si ona toalua i Samoa. Ioe. Maua mai o le emo la le inoa, a o Salome le igoa o lona uso i Samoa. Fai atu le loomatua, o le text mai ia Salome. Faitau loa le loomatua, fai mai le text a Salome. My dear sister, le emo, ia e silafia, amuia oe na e te fiafia i Amerika ma si au fanau, ma si ou toalua. My husband is dying. Ua vaivai si ou toalua. Ioe, ua vaivai si ou. Tagi loa ma le emo. Tagi lava ma le emo. Ioe. Tago loa ma le emo, fai foi lana text. Text loa le emo e faamatala ia Salome, ona naunauga alofa i si ona uso. Talofa e i si ou uso. Talofa e matua leaga lena mea ua e oo i ai. Ou te alofa tele mo oe. E te manatua lea faatoa uma ona faamatala i ai e lana tama. O le LOL, o le lots of love. Tago loa ma le loomatua ia, tuu ai loa ma le LOL i autafa o lana, ona o le le malamalama o le loomatua. O lea la e fai mai le loomatua, oh, lots of love, LOL. Ia send loa ma le text. Taunuu le text ia Salome, faitau atu Salome, o le umi ia. Ae e vaai atu Salome, e muamua mea foi ia e loimata maligi. Vaai atu Salome, oh, talofa e si ou uso o lea e tagi. Ma le text umi ia. Ae i le faaiuga o le text, ua te i le Salome le vaai atu, ae sau matamata tetele mai le LOL. Ia faapea loa ma Salome, sole, fai atu alii o si ou toalua ua oti ae pei e at. Le toe text loa ia, ae tago loa ma Salome i le telefoni, ua valaau mai loa i inei i si ona uso. Ioe, valaau mai loa i si ona uso fai mai, si ou uso e, my sister, my dear sister le emo. Le a lea mea ua e faia ia te, a fai atu si ou toalua o lea ua vaivai laoti, ae te ata ee mai ia te au. Ioe, pei e faapena, o uiga na o le le malamalama o tatou. Fai le malamalama mea. Ioe. Na o tatou o ai lava lea faapea tatou, o lea tatou te misi alofa, ae le iloa, o lea tatou te ataamu atu i le o lo o moomia le fesoasoani. E moomia le fesoasoani ae aamu i ai tatou. Aua ia, aua ia le faapena. O lea ua ou tei nei i lou vaai atu, o lea e fai mai le tagata ua leaga ua fai si mamao atu i luga o le comment a le tagata lea fai mai. Ae fai mai o lea na vaai ia te au i le polokalame a le ulugalii foi lea i Ausetalia, o lea e lau mai ai lou pepelo. O lea e lau mai ai, o lea e fai mai ai au i le ofe e le ulugalii lena i Samoa, o i le la polokalame. Ia, e le maumauina ai lou taimi. Ioe, pau lava le mea lea ou te fai atu ai ia oulua, o le LOL, e tatau ona oulua malamalama ai. Ioe. Lea la la ou le ata atu ia oulua, but lots of love from me to you. Ou te alofa tele atu mo oulua. Pau le mea o lau fautuaga mo oulua, ia oulua alolofa, ia oulua lagolagoina the government of the day. E aua le maumauina oulua taimi ia Tuilaepa ma le alii polofesa lena e maumau ai lua taimi. Ioe, ou te le fai atua se tala, tusa pe te lua faaleaga au, a o lea la ou fai atu, LOL, lots of love, not laugh out loud. Lena, o le uiga lena o lau tala. E, ana ua ulua malamalama, e te lua le toe faifai i le Malo o le taimi nei. Ioe. Ana ulua o ni tagata atamamai aoaoina lelei, e oulua o ni tagata popoto ma aoaoina lelei ni faleaoga na lua aooga ai, e le maumauina le lua taimi e toe lagolago ai ni tagata e le o toe aoga i le faigamalo a Samoa. Ioe. Maumauina taimi. E te lua fiu e toe taufai mai e faaleaga au ma lau tautua. E le maumau fua le taimi ou te tali atu ai ia oulua. Ioe. Se a, se eseese tatou faleaoga. Ah. E eseese tatou faleaoga. E vala i sini i tatou faleaoga. O le a le faleaoga lea ou te talanoa atu ai? Va o tatou ma o tatou matua. A e faalogologo mai i lau tautua, na iloa laia lea, o matua na tapenaina lou ola. O se faleaoga tele, o le Iunivesite mo au. Ioe. Ou te iloa tausi lo tatou va feloai. Aua te lua valea umi. Aua e te lua valea umi, pau lava lea o lau tala ia te oulua. O e lagolago i le faigamalo, the government of the day. Na tau ai le oulua o tagata atamamai, tagata popoto, a o le lua saga lagolagoina pea o le tagata ua faiaina ma tuli i fafo ma le Palemene, ona o le a? Vaivai le mafaufau. E valea le mafaufau. A, la saga lua valea umi lava la o le a? La saga lua valea umi lava o le a? Ae, o e lagolago le faigamalo o le taimi nei. O e lagolago le faigamalo o le taimi nei, ona lua iloa ai lea, ua i ai se lua sao mo le atunuu. Ae, e le tatou te le o faapea tatou te faasusususu i le faigamalo. Ia faasususu sole le Malo na ota tatalo mai ai lava ma alu atu ai le tautua a lenei auaunaga, a o le i taitai form up ina se faatuatua i le Atua Samoa. A o le agaga lea ou te faafetai i le Atua, leva ona tatalo mo nisi e suia le Malo. O le a saga tou o lava e lagolago mea e le, ua fai mai le Atua e le toe aoga ua le faamaoni mo le atunuu ma tagata o Samoa. A latou so o se mea lava e suia, na ala ona suia, o le finagalo o le Atua. O lea lava ou te fai atu, a faapea o outou ia e lagolagoina ia le Malo ua tea atu nei, o lau fesili tele lava ia outou, o le finagalo la o ai lea e tulai mai ai le Palemia ma le Faigamalo? Finagalo o ai? Ea. E te vevesi, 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 o lau fesili lea. E te fai mai lea o le se finagalo o le Atua. Na e iloa loa laia lea. Matua ese lava le olaga na e te ola ai. Faatoa ou iloa lava lea, e te le malamalama i le Atua lea e alofa ia te oe. Pau lava le mea na suia ai o Amerika, a lalaga foi isi tagata fai mai o Trump o le taitai filifilia. Na uma loa lona 2 tausaga sau le palota a le atunuu ua le toe filifilia Trump, na fai mai loa lea o isi tagata, le o Trump lava o le taitai. Le atiga na vaai atu o tumau pea Amerika i lona tulaga, a lea fai mai leai, leai. So o se atunuu lava o le lalolagi lenei, e le na o Samoa, so o se atunuu lava o le lalolagi lenei, e suia loa lona taitai, ona tatou iloa lea, o le Atua o Malo. A e alu e sue le upu lea ou te fai atu ai, o le Atua o lanu ma gagana, o le Atua o Malo. O lona uiga, o le Atua e le mafai ona faapito, e le mafai ona ia filifilia se taitai e iloa e le Atua e gotouga ai lea atunuu i le malaia o le lalolagi. O le mea la lena e ala ai ona tatou faapea, o le Atua o le alofa lava ia. E le mafai ona tatou taua le Atua o le alofa lava ia, ae filifili e le Atua se tagata e magoto ai lona atunuu. E manino, e malamalama, e tatau mo i tatou uma ia e lagolagoina. E lelei le tatou o i mea ia, e na te faatonu folau mai lou silafia ma lou iloa. E le mafai ona tatou alalaga o le Atua o le alofa lava ia, ae nofo le Atua ma filifili se taitai e gotouga ai lea Malo ma lea Malo ma lea Malo. Tou te iloa, e oo lava i atunuu komenisi, saofai ai le Atua. E le tuulafoaiina e le Atua atunuu e ui ina iloa e le Atua, e le talitonu ia tagata ia te ia, ae saofai ai lava le Atua. Leaga aisea? O le Atua o Malo, o le Atua o lanu ma gagana. E faapena uma lava le filifilia o Joe Biden ia ma, ma, ioe, ma, ma tele, e oo foi o le matou auaunaga nei, e lagolago tele e isi tagata o le matou auaunaga ia ai foi, ia, ia Trump. Ae pau lava lea o si au taotaoama i le matou vaega vaai, e once lava e sui ai e le Atua, through who? Through the citizens of any country. O lona uiga, o i ina tatou te iloa ai, o mea lena o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. Pau lena o le mea tatou te tau iloa ai le finagalo. Aisea? O le Atua o le alofa lava ia. Afai o le Atua o Malo, e le mafai na tuia e le Atua se taitai e iloa e le Atua e magoto ai lea Malo ma lea Malo ma lea Malo. Ma e ese le faigofie o le tali o mea ia. Mea na, e tiga na faalogo mai se tagata e lagolago lava Trump, lagolago lava, i ivi ai lau faalogo. Aisea? Ou te le o lagolagoina ona o lea, ae ou te lagolagoina i le mea ua... E fai mai foi, e le, e le o se finagalo lena o le Atua. A o le a la le mea lea e fai mai o le Atua o le alofa lava ia? Aisea? O le a le mea lea na tatou taulagi o le Atua o le alofa lava ia? O tatou la o tagata pepelo. Afai o le Atua o le alofa lava ia, e le faia e le Atua se mea e magoto ai se atunuu. E oo lava i atunuu komenisi. Ioe. E oo lava i atunuu komenisi. O le mea lena ou te lototele ai. Tulai mai Joe Biden, ae, fiafia i ai, lagolago. Taunuu mai Fiame, aisea? E na o le Atua na te suia mea mo se leleiga o oe ma a'u ma tatou uma ma lana lalolagi na faia. E le se lalolagi a oe ma a'u. A toe ave lava le ola a le tamaloa, tatou te o lava e tuu le lalolagi a le Atua. Faaitalia, faaitalia le Atua ma faalelei lana lalolagi, a o oe ma au, o le taimi o le ola, o le taimi o le soifua i ina, taimi o le ola ia i tatou, fai le mea na aumai ai tatou i le ola nei. E vaai i le taua. A o le aualii ia e followers a Trump ma followers a Tuilaepa, e pei o le ituaiga mafaufauga lena. Ae ou te talitonu, a ua uma lava le taimi o Trump, tuu po o le a le mea na fai, ou te fiafia foi au ia Trump. Ae ina ua filifilia e le Atua Joe Biden, o le finagalo o le Atua, o le mea e mafuli i ai le lautelega o tagata. E faapena foi la ia Samoa. Po o le a ni mea a Tuilaepa, ioe, ae ina ua filifilia e le Atua ia le tulai mai, ia o lena. E musumusuina e le Atua tagata Samoa e ala i lana palota. Toatele o isi tagata, tiga na vaai i mea mananaia mea, a ua latou manatu lava, e le o mea ia e fua i ai le manuia o Samoa. E le o mea ia. Aisea? E manuia lava i latou e manuia, ae olopala lava le tagata olopala. Ioe. Ia pei o lena. Ta se tatou pese, ona agai mai lea, ia, lea ua avatu le tatou taimi, ia, ta se tatou pese lea, ia agai atu i le vaega lea o le tatou polokalame ma ou faasolosolo atu ai lava ina ia i le toe vaega mulimuli o le tatou tautua. Se mea faafofoga. O e lagona mai i tā. se sala a se pagota Te fia vaai ia tui i ou foliga Tele le manaia o le olaga nei Leai lava o se lelei O fiafiaga uiga e se malosi Ae le sui ai se tali Tina, tina ea Po e lagona mai i ta Te fia fo i atu i le aiga Anga fou i le vaai O faatosina mai Tale i oe fia fo'i atu ia te oe E sua malie i lau tofo Ae le sui e lou loto Fia fo'i atu ua le mafai ona ou nofo Ua ni tupe mali o taua Oi se isi lava lau fanua Ae le mafai ua sili lava le aiga moni ma matua Tina, tina ea Po e lagona mai i ta Te fia fo i atu i le aiga Tele le manaia o le olaga nei Leai lava o se lelei O fiafiaga uiga e se malosi Ae le sui ai se tali Tina, tina ea O e lagona mai i ta Te fia fo i atu i le aiga I oe tina fia foi i le aiga E moni lou alofa Toe tasi le minute e ta le itula e 11, ia ou te talitonu foi o lea ua se ua toe faamanatu o le aso a taeao, o le aso lona lua o le taaloga a le Ekalesia Dominguez, o le latou bingo, ia e faia i aso lua taitasi o le vaiaso, o le nofoaga pei ona faailoa atu, o lo o faia i ina o le 3636 Linden Avenue, Long Beach, California. O le igoa o le fale o le Long Beach Petroleum Club. Ia, e tatala le faitoa i le 3 PM, amata i le 6, buy in $40, 6 ounce, extra pack, $5. $5 ia le extra pack. Faailoga floor special 500 500 yeah, regular latou regular games 300 ia ma le warm ups 250 ia pe o faaaliga lea faatoa oo mai. E i ai foi le Powerball $2 $2 amata i le 300 le faailoga 300 le faailoga. Tele foi strips eseese ia ou te le iloa po o a strips ae pei o le faaaliga mai e $5 i le strip ae $500 ia le faailoga. Foliga mai e manaia faailoga o le taaloga lea. Ae faapena foi i le pull tabs eseese amata atu i le 500, 1000 ma le 1199 o malo na le pull tab. Vaega ia o le pull tab ia tele lava avanoa e faamanuia ai oe i lea po i le faailoga matagofie. Ia, ona e le o i ai lava se telefoni, ou te le o vaai atu lava i se telefoni. Ioe. Ia, e le o i ai se telefoni. Tulai mai i. Ae o le taaloga lena, le taaloga pei ona fai atu, o le taaloga lea sa fai o i le Alpine Village, ia lea la ua see mai i le Long Beach Petroleum Club. Mo lo outou silafia outou ia e fiafia i le taaloga, 3636 Linden Avenue, Long Beach, California 90807. Tatala i le 3 ia faitotoa ia ae amata le taaloga muamua i le itula e 6 i le afiafi. Lelei pakaga o le fale, ioe, manaia i le va o Atlantic ma Long Beach Boulevard ia le fale lea, tele manaia le fale, i ai lona faleaiga, ioe, te vavevave i ai i o, e alu i le snack bar, faatau le vaiinu, faatau le burrito, faatau le panikeke, faatau mea uma, maua uma i ina i le auaunaga a le Long Beach Petroleum o le vaega lena o lo o faia ai ia le tautua a lea foi Ekalesia Dominguez o lo o taitaia e le susuga i le alii faifeau ia Pausa Thompson ia ma le faletua ia tainane le mamalu o le Ekalesia o lo o feagai ma le taaloga taeao. Taeao la i le itula e 3 e tatala ai ia faitotoa ia ae faatoa amatalia le taaloga i le itula e 6 every Tuesday, once a week, na o le Tuesday ia e fai ai le afiafi i le 3 tatala 6 ia e amata ai le taaloga. Ia o nai vaega na taeao ne i galo ia le tautua a le Paradise Supermarket ia ma le auaunaga a le Faleoloa Samoa i Anaheim o le maua ai so o se oloa Samoa ia aemaise foi ia e maua ai le Tusi Paia ma le Pese Samoa, Puletasi, ie faitaga ma mea uma faapena, ia aemaise foi ia valaau ane i le telefoni 714 553 8570. Afai o i ai sau EPT card po o le vaega foi lea le food stamp, talia i le tautua ma le auaunaga. E le gata i le faleoloa faapena foi i ona fale tetele o lo o lea ua i ai nai tagata Samoa lea ua nonofo i totonu. Ioe, tasi la lena mea taua o le tatou tautua ma le auaunaga, mafai ona oo atu i o tatou tagata. Lea la sa ou vaai ai i le isi Samoa nei, ia lea ua nofo ai. O se mea taua, o mea taua a ua le lava foi le tamaoaiga ma e te valaau i le telefoni 714 553 8570 fesili mo le tamaitai o Leatuivaoalii Crystal Asoau, ia e fesoasoani tele ia te oe ia i vaega faapena i ona fale o lo o faapea ona ia tausia ai i aao agalelei i latou po o senior citizens feagai ma lenei atunuu. Ia, e le gata foi i ina o le tatou auaunaga a le tatou, lea lava ou te fautuaina le tatou atunuu le taua o le fai o le life insurance. O le tautua a le vaega ua taua o le First Financial Security, ia, o lana main product ua taua le Index Universal Life, ia, ma le i ai i totonu le living benefits, ia, ma le po o le cash value, vaega na e taua, ia, e tatou te faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea. O lona uiga, sii le telefoni, valaau i le telefoni 971 303 4732, e fia se tatou, e moomia e au le tupe lea. Faigofie ia, ioe, pe afai e te join nei ma faamatala ia te oe le taua o le living benefits e mafai ona tatou faaaogaina i le taimi a o e soifua pea ma o tatou ola pea. Ioe, augani le fanau, o outou foi le fanau a e faafofoga mai, o lau meaalofa sili lava lea na taua mo lou tama ma lou tina. Ioe, o lea ou te fai atu leaga o lea e totogi e lau fanau ia one of our ioe, life insurance. So e taua, e oo foi i aulotu, ia, matou faifeau, faafogafoga mai sia tatou tamai aulotu fou, once e amata ai le tatou faifeau, fai lana life insurance. Tasi lea mea taua mo mea aulotu. No matter what le, le kind of ekalesia e te i ai, a o mea uma lava na tatau ona fai e tatou tagata lolotu, faitalia le faifeau ia ma le Atua. E le se mea tatou le faamasino o le faifeau, faitalia le faifeau ma le Atua, a o fai e tatou, tapena e tatou le life insurance o le faifeau ma lona faletua. E faigofie foi mo tatou, aua a oo ina maliu le faifeau, e aumai loa le life insurance i fafo, e faaaoga foi e tatou le ekalesia. Ioe, e le taua nei mea uma, tapena a o iā oe le ola ma ia te au le ola ma i tatou uma. Ia, o nai vaega na e i ai foi la mo i latou e maua i ma'i tumau ia ma le pasia physicals feagai ma le life insurance lea, e qualify uma tatou i le vaega ua taua o le final expenses, final expense. Tatou te qualify uma ai pe a valaau ane i le telefoni Ratami Fatilua 971 303 4732, ia pe valaau i le tamaitai i le faletua ia Sherry Fatilua 303 328 4649. Ia, ua ou manatu lea ua tatou agai mai i le siui o le tautua ma le faamoemoe. Faatalofa atu Herman Courts, my friend, Laumua Tasitoa, faafetai tele Tony Tiai, Taei Teleso, ia alofa atu mo Isamaeli Salevi, po o Salevi, Amelia Faamoana, o Nau Faletolu, Ioritana Saufoi, ia alofa sao John Meisake, my man, o a mai taua. King T, ia, alofa atu le tautua ma le auaunaga. Toa Lotu Isamaeli, ia, na mai tatou Carl Chong, ia, ma i tatou uma Evelina Pologa, mai Maufua kai, ioe, na, e le mai maua ai le taimi o tatou i nā tautua ma nā auaunaga, ia, mai nā ia tatou i Sydney, pau le mea, ia, o ane e lagolago le faigamalo, e maua ai le mea lelei, e le toe maua se tatou mea lelei ia Limoni ma Tuilaepa, na o mea malepe lava mea tatou e maua ai, ia, pe a tatou faalogologo umi ai i sina vaega, ua uma le la taimi. Yeah. The time is over. Ioe. O le taimi lenei o i latou filifilia, na filifilia e le Atua. A e fai mai e le i filifilia e le o le agaga o le Atua na filifilia ai, something is wrong with you. Ioe, lona uiga, e i ai le mea na e faaletonu i le mafaufau o tatou. Mo le taimi nei, e tau ai ina ou faapea atu, ioe, faimalaga le Tamaitai Palemia, feagai ma faigamalaga, faamanuia le Atua i lo latou i le ea ma lo latou i le tai, ia manuia ia fuafuaga uma, feagai ma fonotaga faava o Malo i lena atunuu tele, Lonetona i Peretania, a o maua se avanoa, ia, agalelei le Atua i lou soifua, ia faafualoaina lou soifua mo lau 10 tausaga. Ioe, 10 tausaga o lou tulai mai i le atunuu, faafualoa lou soifua, feagai ma le taitaiina o le tatou atunuu. Le Sui Palemia o lo o feagai ma le fonotaga, ia tainane foi le Kapeneta, alii ma tamaitai o le Kapeneta, ia ma le Palemene atoa, le Fofoga Fetalai ma le Susuga Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia le Afioga foi i le Laauli a le Malietoa, lea na ma talanoa nei, o lea sa i Fiti tailo ai ua foi i Samoa, ia manuia ia faigamalaga, manuia le tatou faigamalo. Loto tetele, e le asa lava le mea o le taufaifai ma le taufaaleaga, ia ae le afaina, e faigata leaga na filifilia outou e le Atua. E, o le tala moni lea e fai atu, ona ou te talitonu, o le Atua o le alofa lava ia. Afai la e alofa le Atua ia Samoa, e le faatagaina e le Atua alofa se tagata e tito ai le faigamalo a Samoa. Toe faafofoga lelei i le upu lea ou te tau atu. O le a le upu? o le Atua o le alofa lava ia. E le alofa la le Atua, ae na filifilia se tagata leaga ma se tagata e sese lana taitaiga ma palasi ai Samoa i le vao mala. E ala, faigofie, faigofie na manino, e sao le tala, o le Atua o le alofa lava ia. O lana filifiliga mo Samoa, o le alofa lava ia. Filifili ma le sao ia le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Tatou te o loa i le upu lea na ou faamatala atu nei, afai e te talitonu, ou te talitonu ma tatou talitonu, o le Atua o le alofa lava ia. E le faia foi la e le Atua se mea e gotouga ai Samoa ma so o se atunuu. E oo foi ia Amerika, Trump, po o le a le lelei o Trump i mata o isi tagata, ae na pau loa Trump, e le o se finagalo la o Satani, o le finagalo o le Atua through the citizens of America. Vaai e ese le faigofie. Tatou te fiu lava la tau e faaleaga mai o faaleaga atu i, ae tatou te oo loa i tulaga ia, ona tatou iloa laia lea, o le Atua, God is love. O le Atua o le alofa. Manuia tele la outou nofoaiga i lau 10 tausaga Fiame, e uma loa lau 10 tausaga, e te nofo ma le olioli ma le faafetai i le Atua, tele lou sao mo le atunuu, ae malolo i le pese a le faaili, ia ae allow somebody else to carry on the baton. Mai ese le sao. Manuia tele le faigamalo, manuia tele ia le tatou atunuu, ia lau faafofoga, tatou feiloai taeao. Ou te toe saofai atu i le aso a taeao, i ai a tatou malo faaauau mo le aso a taeao, ia e sui foi le faalogo ma le faafofoga mo le taimi nei. Ia manuia tele oe le atunuu pele, o uo ma paaga o nai ou aiga, ia ma si a matou tamai Ekalesia. Tatalo i le Atua ua toe tasi, toe lava o le Aso Sa nei lou Aso Sa mulimuli e taitai ai ia tatou faigalotu, ia ma avea ai au ma taitai o le Ekalesia i le taimi nei, ia a o le vaiaso, the following week, the following Saturday, e osi ai, next week, I'm sorry, next week, le aso 25 o le masina lenei, ia e osi ai le feagaiga la faafofoga mai o le siufofoga o le taeao fou le leitio, ia o le mea faigaluega a le Ekalesia ua taua foi o lona igoa lena siufofoga o le taeao fou EFKS UCC. O le leitio o le mea faigaluega a le lotu ma le Ekalesia e tautua ai ia le mamalu o oe Samoa i so o se vaega taimi nei. Ia, o la outou auauna Tuilaepa, faafetai, Lio, Sua, tautuaina lo outou paia, la outou auauna faatauvaa, manuia faiva Samoa i so o se taimi, i so o se vaega o lenei lalolagi. Alofa tele ma outou. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i. Samoa.